Sanneh. M be moo bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, nte le mu Jarai Sanneh, UDP TV and Media. N naata ali le bii, ŋa a very important interview le soto bii, aniŋ Modou Ngom, miŋ le ye a loŋ ko a fanaŋ is part of the UDP victims. Ŋa a miira Gambia bii miŋ maŋ Modou Ngom loŋ, a maŋ siyaa, bari ŋa interview soto anduŋ miŋ happenta, moolu ye a loŋ ne, but there are certain things i ye a loŋ comme kumoo a ye fo a maariyo daa kono, wo le importanta than moolu be a speculate la. Modou Ngom faŋo bi jaŋ ne, a bi naa la in few minutes. So m be viewersolu kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, m be a fo la i ye ko ali abaraka for viewing us. UDP TV aniŋ Media, ali faŋolu la media, media miŋ ye a loŋ ko a loota UDP le ye, and mainly, purposely for UDP doroŋ, a la agenda niŋ Gambia dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i lafita Gambia la ɲaato taa la, ɲiŋ platformo be looriŋ wo le ye, anduŋ fanaŋ ka sii ka UDP defend, a ɲanta a defend la ɲaamiŋ, m be wo le siyo la jaŋ. M be moo bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la, m be i jayi la, m be a fo la all the viewers ye ko, ali a share, anduŋ m be a fo la n na fansolu ye ko, people have been inboxing me, m be a fo la i ye ko, ali abaraka, n tarata nuŋ mutariŋ domandiŋ ke, bari muruta ali kaŋ naŋ ne. M be Sister Fatou Ceesay kontoŋ na, m be a fo la a ye ko, m be a tentu la, m be a jayi la, m be a fo la a la dimbaaya, m be a la dimbaayaalu kontoŋ na niŋ a la keemaa, Sister Aminata Bah, aniŋ n na Iron Lady, miŋ be America, comme ça n ka a fo ɲaamiŋ, Jenaba Mass, aniŋ a la sister, Sally Mass, aniŋ a la entire family, m be i bee kontoŋ na. N na all the viewersolu minnu ye a loŋ ko i be n fee jaŋ day in, day out, m be a fo la i bee ye ko ali abaraka for viewing us. Anduŋ fanaŋ, kee kendoo miŋ ye n muta masiŋo to, a buloo mutata ɲaa wo ɲaandiŋ. All the time a bi jaŋ ne, a be dookuwo la. Ntolu ka off le, bari kee kendoo buka off. M be a fo la ali ye fanaŋ ko m be ali hakke daani la, because kunuŋ m maŋ naa noo, because there is a little fenkoo miŋ ye a loŋ ko technical fenkoo miŋ ye moolu muta. A maŋ ke technical problem ti, bari there is certain things minnu ye a loŋ ko wo le ye a tinna m maŋ naa noo. Bari m be ali bee hakke daani la, m be a fo la ali ye ko, ali sorry, ali sorry, because moolu minnu ye n kumandi, ŋa a fo i ye le ko n te naa noo la bii, bari m be muru la ali kaŋ. Moo bee ye a loŋ ne fanaŋ Sundays, n ka wo soto le day off, n ka day off soto le on Sunday. Bari kunuŋ doroŋ ne m maŋ naa noo, because ŋa a je le doolu be a fo la ko, ali maŋ naa for all these few days. N ko Mario ko, it's only 2 days, bari niŋ a meeta Mario fee, m be a hakke daani la doroŋ, m be a fo la a ye n naata le, m be itolu le ye jaŋ, m be UDP le ye jaŋ, m be Gambia le ye jaŋ, m be moo bee tentu la, m be i jayi la. M be Ami Dabo Dramé kontoŋ na jaŋ, m be n doomaa kewo kontoŋ na Fodé Komma, m be a fo la a ye ko abaraka. M be Gambian Survivor kontoŋ na, m be a fo la a ye ko thank you very much for watching us. Ibrahima Fadera, m be a fo la a ye ko abaraka Fadera, thank you for watching us. Sam Boy Jere, m be a fo la a ye ko thank you. Ibrahima Dabo, brother Kekendo faŋo be watching la, m be a fo la a ye ko thank you. Wuje Konjira, m be a fo la a ye ko ali abaraka for watching us. Alphonse Kamara, thank you very much. Brother Sili Cisse, m be a fo la a ye ko thank you very much for watching us. Almami Conte, m be a fo la a fanaŋ ye ko thank you. Ali be jiibeeroo miŋ na, Alamaa Ala ye ali joo. Sehu S Baro, m be a fo la a ye ko thank you for watching us. Aniŋ minnu bi naa la foloo, minnu maŋ naa foloo ka n juubee, m be a fo la wolu bee ye ko thank you. Ali si n juubee noo YouTube, Facebook, aniŋ Twitter. Aniŋ Bandiŋ Cissé felente a be moolu kontoŋ na, m fanaŋ ŋa i joo kendeke Bandiŋ. M be a fo la ali ye ko ali show ɲiŋ taa ali ye a share, niŋ ali ye a share doroŋ, the more ali ye a share, the more n na voice bi taa la out. M be a fo la ali ye ko thank you very, very much. Kekendo, if you can come and say hello to the viewers, aniŋ n na platform moolu, UDP nkoolu. Thank you. Baraka baake, Sister Jarai, thank you so much. M be i kontoŋ na baake, Sister Jarai, m be ite faŋo kontoŋ na, m be viewersolu bee kontoŋ na baake, mennu ye a loŋ ko wolu le be platformo ɲiŋ jiibee kaŋ saayiŋ teŋ. M be a fo la ali ye ko welcome back to our political discussion show meŋ ka naa ali ye naŋ ka bo naŋ UDP TV aniŋ Media. Ali m baalaalu, ali ye programo ɲiŋ share. We will do it together. Bii fanaŋ, m be interview soto la jaŋ ko Jarra ye meŋ fo. M be Modou Ngom soto la jaŋ, and then we also going to discuss so many issues mennu ye a loŋ ko wolu le boŋ kaŋ Gambia saayiŋ teŋ ko Mai Fatty la issue be ɲaameŋ, Jarra. So Jarra, i bari ŋa i bula i ye programme o dayeleŋ, and then we can go together. Okay, thank you very much, Kekendo. Haa, m be a fo la ali ye ko, puru ka naa, this is a collective work, a maŋ ke moo kiliŋ dookuwo ti. M be a fo le fanaŋ moolu ye fanaŋ ko, hi, Sister Hadi Demba, a be ɲaadii, Samboy Jere, thank you. M be a fo la, okay, n na fenkoo be call ke kaŋ, n ɲanta interview miŋ ke la. M be a fo la moolu ye ko fanaŋ, sali ɲiŋ message o, niŋ miŋ se a record noo, let them record it, because nte te recording ke noo la bii, bari fanaŋ, m be a ke kaŋ n na group soolu fanaŋ kono le, a be tara la play la jee live, all our UDP TV and media group soolu, moolu fanaŋ se a watch noo jee le, i se a watch YouTube, i se a watch noo on Facebook. So, Kekendo fanaŋ, m be topic naati la jaŋ concerning about Yakumba. Yakumba Jaiteh la kuwo, a maŋ ke ko just because UDP le ye a kinda, because moo bee be a taa kaŋ i be a affiliate kaŋ ko UDP nkoolu le wulita i ko i ka taa president o against. No, a maŋ ke wo ti. President o le siita a ye kuu ke a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo luwaa maŋ taa, wo le ye a kinda n naata sii jaŋ bii, m be a make sure la moolu ye tintiŋ ŋa miŋ ke le 22 years ago. Ko ka a fo ɲaameŋ, Yaya Jammeh maŋ kele because of Joolaa le mu a ti. Yaya Jammeh keleta system-o le la, te wo system-o wo le be a faŋo repeat kaŋ. Te niŋ ŋa a je a be a faŋo repeat kaŋ, every Gambian miŋ loota kunuŋ i diyaamuta i ko miŋ maŋ beteyaa kunuŋ, wo te beteyaa noo la bii. So, wo kaŋo kamma la, moo bee ɲanta finti la le ka naa Yakumba nooma courthouse wo to, ka a defend, ka a yita Gambianolu la ko Yakumba be democracy miŋ defend kaŋ Gambia kono, ko tooɲaa ye sabati, aniŋ hadamadiŋo la ɲantoo ye sabati Gambia kono. I think wo le ɲanta, moo hadamadiŋo ɲanta finti la le ka naa wo taa ka a support. Aduŋ Yakumba mu musoo le ti, musoo duŋ, niŋ kewo ko a be musoo torohandi la, a maŋ beteyaa. Barrow be siiriŋ ɲiŋ president siiraŋo miŋ to, musoolu le ye tewolu siti. I taata Yaya Jammeh kele. Sunkutundiŋolu le ye tewo siti, youthsolu le ye tewo siti ka sii ɲiŋ gelegele kaŋ, from Kartong to Koina. Ka campaign-o ke Barrow ye, ka campaign-o ke UDP tooyaa kamma la, aniŋ Lawyer Darboe tooyaa kamma la, puru ka a make sure tooɲaa ye sabati ka Yaya Jammeh, that tyrant, that wicked man, ka a bondi Gambia kono, fo Gambianolu siita, niŋ tooroo sotota le fo Gambianolu siita, i ko alhamdulillahi rabbil alamin. I ye Barrow naati, Barrow puru a ye Gambianolu ɲaafita. Barrow naata ko Gambianolu ye ko ali ye miŋ ke, Yaya Jammeh ye miŋ ke, wo mu domandiŋo ti, nte be miŋ ke la, wo le be siyaa la Yaya Jammeh be miŋ ke la. Ali ŋa m baŋ par ntolu Gambia diŋolu, ŋa a yita ko Gambianolu, m bi jaŋ ne puru tooɲaa ye sabati, system-o ye change, tooɲaa ye loo. Barrow ye a stop, a be bula la musoolu nooma, Barrow ye a stop, a be bula la Gambia diŋolu nooma, genuine Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i naata le puru ka sii ka democracy support Gambia kono. Bari hani ate ko a bi naa sii la le musoolu miŋ borita, musoolu miŋ faata, musoolu miŋ rape-ta, musoolu miŋ ye a loŋ ko i harass-ta night, day in, day out. I bi naa la i be i keemaalu yafasi la i koto suutoo, i bi naa la i be i diŋolu samba la. Moo te a loŋ na minnu ye i rape, moolu baafulaŋolu, i be kuwolu kele la minnu ye a loŋ ko they are unacceptable in Gambia. Anduŋ wo moo kiliŋolu le be siiriŋ saayiŋ Barrow ko a be wolu le empower la. Moolu ka a fo ko UDP nkoolu niŋ Barrow le be kele la de, UDP nkoolu niŋ Barrow maŋ tara kele la, because ŋa postolu je moolu be a safee la. Fine. Moo bee te tara noo la UDP de, bari fanaŋ UDP maŋ miŋ ke, wo Ba Ousainou maŋ miŋ ke. Ka naa sii ka a fo ko haa, Ba Ousainou le be Barrow undermine la, Kekendo, that's absolutely wrong. That is not right, anduŋ miŋ maŋ right, a maŋ ɲaŋ na fo la, a maŋ ɲaŋ na ke la. So, moo bee ye a je le UDP le ye a tinna Barrow be siiriŋ, a be siiriŋ ɲaameŋ. Bari niŋ i ko i maŋ a soto i be miŋ kele la, niŋ a maŋ ke i faŋo ti, faŋ keloo ka diyaa baake le. So, m be moo bee tentu la kotenke, m be i jayi la, ŋa interview soto jaŋ. Kekendo, n si naa duŋ interview o kono before ŋa naa taa forward. Yaamoyi, a baraka. Modou Ngom, if you can just come, okay, Modou Ngom is here. Malom Fall ka a moyi le baŋ. Hello, sister. Aha, Modou Ngom, i be live le. Hello? Aha, Modou Ngom. Okay. I be live le. Ali ka a moyi le, Kekendo, m maŋ a loŋ fo i si a jiibee, viewersolu, because nte maŋ. Sister Jarra. Naam. N ka a moyi le, n ka a moyi le. Gayol ko i ka a moyi le, naam. I ko, okay. Hang on, Kekendo, hang on. Lafita Bluetooth ke la on. Okay. You are muted, sis. Kekendo, ali ka a moyi le, i ka a moyi le. Okay, now, yes. Aha, Modou Ngom. Hello. Hello, Modou Ngom, i ka a moyi le? Naam? I ka a moyi le baŋ? Haa, n ka i moyi le, n ka i moyi le loud and clear. Aha, okay. I si i faŋo introduce na viewersolu ye, audienceolu ye, ka a fo i ye jumaa le i ti. Aniŋ, haa. Haa, diyaamu santo domandiŋ, n ka a moyi. I ka a moyi baŋ, fo m be ɲiniŋ. N ka i moyi le, n ka i moyi le. Okay, i ka a moyi le saayiŋ. Haa, n ka i moyi baake, alhamdulillah. Okay, i si i faŋo introduce, i ye a fo moolu ye. N ka i moyi le, n ka i moyi baake faŋo. N ko i si i faŋo introduce, ka a fo moolu ye jumaa le Modou Ngom ti. I si i faŋo introduce, moolu be i lamoyi kaŋ ne. I be on air le. Haa, da. Haa, n ka i moyi le, n ka i moyi le loud and clear. Hello, Modou Ngom. Naam, n ka i moyi le, Jarra. Haa, n ko i si i faŋo introduce moolu ye, i si a fo moolu ye jumaa le Modou Ngom ti. Ok, inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nte loŋ Modou Ngom ti. N wuluuta Tujereng ne. N kuluuta wo le to, n menta wo le to. Aduŋ n ka party miŋ faasaa, wo le United Democracy Party ti. A baraka, Modou. Hello? Hello, i ka n moyi le, a baraka. Aha, n ka i moyi le. Aha, thank you very much. I wuluuta Tujereng le, and i ka partiyo miŋ faasaa wo lem UDP ti. Muŋ tuma le ite jointa UDP, Modou? N jointa jee 2006. I jointa UDP 2006. Haa, haa. N lafita i ɲininkaa la le, Modou Ngom, 2006, i jointa UDP. Biriŋ i jointa UDP, i tarata UDP biriŋ 2006. I ye muŋ ne encounter UDP, aniŋ fanaŋ, i niŋ Ba Ousainou ɲolu la, i niŋ UDP alifaalu la affiliation, ali ye muŋ ne soto, haa. Haa. Okay. Alhamdulillahi rabbil alamin. N si miŋ fo noo UDP, ŋa a je ko i la lonkaŋ mu tooɲaa le ti, i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Party Secretary General, flag bearer, party leader, lawyer Numukunda Ousainou Darboe, ŋa a loŋ ko a be looriŋ tooɲaa le kaŋ, aniŋ a la deputy party leader miŋ keta n faŋo baa ti, Hajji Amseka. Aniŋ i la executive bee, ŋa a loŋ ko i be looriŋ tooɲaa le kaŋ, aniŋ UDP lonkaŋo miŋ ti ka free democracy naati, aniŋ rule of law puru Gambia diŋolu bee ye tara i faŋ bulu, moo wo moo ye kuma fo tana te i la. Wo le ye a tinna n jointa, n ye a faata i la party la, n jointa jee. Aniŋ i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. A baraka, a baraka Modou Ngom, ite ye muŋ bataa le soto UDP, aniŋ biriŋ i dunta UDP fanaŋ, i ye i la alifaalu je, i be taa kaŋ ɲaamiŋ? Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Ala tentu baake kaatu ko ntolu mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko April karoo 2016, a tili 14, n finita mbedoo kaŋ ka n na balambaa yitandi Yaya Jammeh la mansakundaa la, i ye luwaa kuruŋo niŋ luwaa furuŋo miŋ duŋ, ka tee fayoo falindiŋ ɲaa la, through Mustapha El Créole, puru Yaya Jammeh si sii noo jaŋ ɲaamiŋ, puru ka n mara for 5 years, 2016 ka naa 2021. Ŋa wo le je ko a maŋ taa niŋ luwaa la, ɲiŋ ne ka a kende baa miŋ mu youth president nuŋ, Ibrahima Solo Sandeng. A ye n kumandi telefonoo to ko ŋa naa n danka a la, n naata n danka a la. Waatoo nte loŋ Tujerenkoolu la youth coordinator ti Kombo South. Tujere nte loŋ deputy youth coordinator ti, Pa Jaba nuŋ ne coordinator ti. N na chairman baa Kafu Bayo, Ibrahima Jabaŋ, ka taa Alassana Biaye aniŋ Lamin Jatta. Ntolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko April 14 n taata Solo Sandeng nooma, ka n na balambaa yitandi Yaya Jammeh la mansakundaa la, Manjai Biro. A baraka baake, bari biriŋ ali ka taa ɲiŋ demonstration o la, ŋa a loŋ ne ali maŋ a fo party leader ye. N ko biriŋ ali ka taa nuŋ demonstration o la, ali maŋ a fo nuŋ party leader ye, haa. Te, because party. N be n kaŋo cikandi kaŋ ne. Demonstration o ɲiŋ. Demonstration o ɲiŋ n fintita miŋ na. Haa. A bee mu kayiroo le ti kaatu ko ntolu maŋ doko sika, n maŋ moo tooɲee, n ko Yaya Jammeh niŋ IEC ye luwaa miŋ duŋ jaŋ, a maŋ opposition olu favour kiliŋ. Ŋa a safee baa naŋ bala, we need proper electoral reforms, dialogue with IEC. Two, ŋa a safee baa naŋ bala ko Gambian people are hungry. Three, ŋa a safee baa naŋ bala ko why Gambia border close with Senegal. Four, ŋa a safee baa naŋ bala ko Yaya must go. Five, n ko dictatorship must end. Doko tambulu, n na tooroo, n na wisiloo loŋ, aniŋ n na microphone, aniŋ n na banner, wo dammaa le be m bulu. A sambulita Manjai Biro to, Ibrahima Solo Sandeng, Tala Ibrahima Solo Sandeng, kee kende baa, Alma alikiyaamaa diyaa la a ma, aniŋ minnu bee faata a kono, kee kende baa, m buka wolu lamoyi, Ibrahima Janko Sise, ka taa Solo Furmaɲolu, Alma Ala yamfa wolu ma, ka taa Semi Peters ɲolu bee. Alhamdulillahi, Nogoy Njai, wolu moo kende baa, musu kende baa, m buka Nogoy Njai, Fatou Kamara, Fatoumata Jawara, n faŋo baadiŋ musoo. Ntolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko n fintita niŋ Yabo ɲolu, Modou Touré ɲolu, Falan Sonko ɲolu. Ntolu loŋ moolu ti minnu ye a dita. But I can assure the whole world that ko n na party leader maŋ a kalamuta, a daa te jee, a maŋ a loŋ ko n ka taa demonstration, wallahi a maŋ a kalamuta. Alhamdulillah. A baraka, a baraka baake, a baraka baake Modou Ngom. Aha, i be moyi kaŋ na, a baraka baake. Jaara, wo luŋo, a dunta baake le ko duuraŋo. Aha. Ali ye muŋ bataa kuu le encounter jee? Ko niŋ n maŋ finti nuŋ, Yaya Jammeh be tara siiriŋ jaŋ ne, kaatu a ye luwaa kurumbaa le dundi. I ka n moyi le baŋ? Haa, n ka i moyi le, n ka i moyi kendeke. Hello? Haa, ŋa continue baŋ? Haa, i ye continue, haa, continue. So, okay, so, wo luŋo, n na party leader, party secretary general, flag bearer, a maŋ a kalamuta ko n ka taa demonstration o la. Solo Sandeng, kabiriŋ ntolu futata Manjai Biro, a ko moolu ye ko a ye assembly santo le, hall santo Manjai Biro, hall kono, a ko moolu ye ko n ka taa peaceful demonstration in the street, anduŋ n maŋ moo allow a ye doko sika, n maŋ moo allow a ye moo le feŋ tiɲaa, n maŋ moo allow a ye wandi bitikoo teyi, n maŋ moo allow a ye moto simba moo la siloo kaŋ. This is peaceful demonstration. A ye a so also ko moo doolu be finti la, party member doolu be finti la, miŋ be ko NRP, PPP be finti la le. But thank God n maŋ wolu je. Bari ntolu naata continue ka n na demonstration. I ye a loŋ Nogoy Njai ko moolu ye ko, Yaya Jammeh baa maŋ futuu moolu baa ti, ali ŋa finti ŋa n na balambaa yitandi a la mansakundaa la. Ntolu le si a ke noo, moo te a ke la n ye noo. So, Ala ye a ke, n naata finti, ŋa sila baa muta GT Bank ɲaatiliŋo la, n na moolu, ŋa fulagoolu muta, ka taa Mohamed Fati ɲolu, ka taa Alhaji Suntu Touré doomaa, i ka a fo miŋ ye Usman Touré niŋ wolu loŋ. So, n fintita naŋ sila baa kaŋ, ŋa n na banasoolu muta, n ka a fo ko n lafita kacaa le la niŋ IEC teema, wo loŋ we need proper electoral reforms, dialogue with IEC. N be ɲiŋ ne fo kaŋ, n be a fo kaŋ Yaya Jammeh, a ye luwaa furuŋolu duŋ jaŋ puru ka sii jaŋ ka n mara. Anduŋ foloo foloo, a ko moo wo moo lafita mansayaa ɲiŋ na, you are going to pay 1 million dalasi. And then in those days, you are paying 10,000 dollars to IEC. A ye a bondi 10,000, a samba 1 million. Wo mu n na balambaa. Fulanjaŋo, miŋ ye a tinna n wulita, wo loŋ ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh luwaa kuruŋ baa le duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko moo wo moo lafita dipiteyaa la, i ɲanta 500,000 ne deposit la IEC. And then you are paying 2500. So ntolu ŋa wo le je ko a maŋ daa. Niŋ i lafita loo la kansilooyaa la, wo mayor, a ko i maarii ɲanta 100,000 ne joo la, anduŋ waatoo i ka 1500 le joo. So wo le ye a tinna ntolu fintita, ŋa n na balambaa yitandi a la mansakundaa la. Anduŋ kabiriŋ n ka finti, Solo Sandeng ye a yitandi ntolu la ko n na party leader, party secretary general, flag bearer, Lawyer Ousainou Darboe, a maŋ a kalamuta, a daa te jee. So n naata wo le ɲaama, ŋa sila baa tomboŋ, niŋ n na baanasoolu Mandoko Jika, n naata fo Westfield, cooperative bala, NAWEC bala wo dulaa, n assembleta jee, n be kumoolu fo la ko Yaya Jammeh la mansakundaa, i be baaroo miŋ na bankoo kaŋ a maŋ daa, niŋ i diyaamuta i ye i muta. Niŋ i ye kuma fo, i ye naa i ye i mandi. N be ɲiŋ kuma siifaa le fo kaŋ kumoolu sutiyaa kamma n bi jee. So Yankuba Koli, Lord Mayor KMC, a naata a ye n jiibee, nogoy ko doolu te futa la jaŋ. So Yankuba Koli kabiriŋ a taata, Serekunda police naata, i ko ŋa janjaŋ, ko i ko n te jaŋ, i ko i be Solo Sandeng samba la, nte loota, n ko Mr. Sow ye, SO miŋ bi jee, n ko Sow, n ko a ye ko Solo Sandeng te taa hani janniŋ jaŋ. N bi jee, Commissioner Sanneh naata, bii a be dookuwo la Interpol le, Gambia diŋo loŋ, CID yo loŋ, Commissioner Sanneh a naata naŋ, a ko a be Solo Sandeng samba la, n ko a ye a te ke la. Aniŋ Sow, n ko i ye a te ke la. Kumoo le sutiyaa kaŋ n bi jee, Yankuba Koli naata kotenke. Former Lord Mayor KMC, kabiriŋ a ye i yoofii, a ye paaraalu call, paaraalu naata, kabiriŋ paaraalu naata, janniŋ paaraalu bi naa, diyaamoo siyaata n dammaalu teema. Doolu ko ŋa demonstration o ke, doolu ko n kana a ke. So niŋ Solo Sandeng be looriŋ wo dulaa, niŋ n na baanasoolu. So kumoo le sutiyaa kaŋ, paaraalu, moo doolu janjanta, paaraalu naata, i ye nte le foloo arrest. Kabiriŋ i ye n muta, i ye n lipaŋ kuŋo to niŋ baatinoo la. I ye n fayi moto baa kono Kollo siitoo. I ye n na colleague-olu muta wo le ɲaama, i ye i fayi moto baa kono Kollo siitoo, Modou Touré ɲolu, Kafu Bayo ɲolu, Balan Sonko ɲolu, i ye m bee fayi moto baa kono. Kabiriŋ Fatoumata Jawara, kabiriŋ i ye n fayi moto baa, Solo Sandeng, i naata a dundi taxi kono, i ye a samba Kairaba Station. Jamaa la danna wo dulaa, wo loŋ Commissioner Sanneh ti. So, i ye ntolu kenke wo le ɲaa, i ye n samba PIU la headquarters. Kabiriŋ i ye n samba PIU la headquarters, i ye n jindi moto kono, i ye n samba hooloo kono, i ko ŋa sii duuma. Yoo, janniŋ wo ɲinata dulaa doo la, kabiriŋ i ye n fayi moto baa kono, Nogoy Njie ko i ko nte lafita ali ye n faa. So, saayiŋ Commissioner Sanneh naata sele moto sanda, ko Nogoy Njie is among their leader aniŋ ke. So, kabiriŋ i ye n samba jee niŋ Falan Sonko ɲolu, moo 32. Bari moo fuloo ɲiŋ, wolu mu NIA officer le ti. Wo fo nte faŋ surprise ta le. Wo ko NIA le ko, me, I'm a NIA officer like you people. M be PIU la hooloo kono, so fenkoolu naata naŋ, tankoo bundaa moolu naata naŋ. Wo loŋ top security officers olu ti. Ŋa m mandoo je jee, i ka a fo a ye Lamin Biaye. N niŋ a bee bota saatee kiliŋ na Tujering. He's a NIA officer, ate le marata in charge of Bundung and Ratil Kunda ward. Wo naata jee, so NIA la former director naata jee, miŋ mu Yankuba Baji ti, former Inspector General of Police, Yankuba Sonko, a naata jee, ŋa je hooloo kono, ŋa fenke fanaŋ je jee, ex-Interior Minister Ousman Sonko, a ko ntolu ŋa coup d'État, m be coup d'État la plan kaŋ, a niŋ Yankuba Koli ye wo le fo, Nogoy ko i ko, kidoo te moo miŋ bulu, doko te a bulu, wo be coup d'État plan na noo ɲaadii le? M be wo kono, i ye Solo Sandeng kindi kindi, i ye a samba naŋ. PIU la hooloo kono. PIU la hall kiliŋ kono, ex-Interior Minister naata, so Commissioner Sanneh naata, a ye nte point, a ko i ko this boy is among their leader. A ye fenke fanaŋ point, Nogoy Njie, Kafu Bayo, Ibrahima Jaba, nte niŋ wolu bee bota saatee kiliŋ. I ye ntolu moo luuloo pick out of these people. So ɲiŋ NIA moo, i ye a bula. I ko a ye ko we'll teach you a lesson, i ye a bula. So Yankuba Baji ko i ye leadersoo yitandi a la, i ko a ye Solo, Commissioner Sanneh kiliŋo, a be dookuwo la Interpol hani saayiŋ. Commissioner Sanneh naata a ye nte point. So Interior Minister ko i ye n teach very important lesson la. Ntolu ŋa a ignore. So we need proper electoral reforms dialogue with IEC. I ye fenkoo dii nte la, i ye banner dii nte la, i ye n niŋ Nogoy ye n nataal. I ye banner doo dii nte la, i ye a safee daameŋ dictatorship must end, i ye n nataal. I ye Alassane Biaye fanaŋ tika moolu kono. Aniŋ n na mandoolu, i ye wolu fanaŋ nataal. So i naata banner doo dii n na, banner miŋ ye a loŋ ko ŋa a safee a koolaa, why Gambia border close with Senegal. Miŋ naata frontier soronta niŋ Senegal teema. Ŋa nayi ko fo konkoo le bi jaŋ, Nogoy ko i ko dépense bondi wo dépense bondi, ali ye a je ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali marché to paɲee tintinta. Moo le be tubaabu miŋ ka a sutura, ɲiŋ wonte Yaya Jammeh konkoo laa moolu kaŋ. A ye n na hakoo niŋ n na ɲantoo muta. So ntolu be wo le kele kaŋ. So m bi jee, i naata ntolu moolu loo, Yankuba Baji ko a suulata ntolu la a la office. A la operation commander Seh Umar Jeng, i ye ntolu bulandi a la pick-up le kono niŋ Nogoy Njai, i ye n keeni. Umar Jeng, haa. So Interior Minister ko i be n karandi la wo la daa seneŋ ne la, Ousmane Sonko, ate daa la a fo ko i be ntolu karandi la wo la daa seneŋ ne la. Niŋ a ye kuma wo kuma fo Nogoy ka a jaabi. So i ye n bulandi moto ko, i ko Yankuba Koli naata ko, ntolu ŋa coup d'État plan, Nogoy ka ye meŋ tooɲaa fo. A naata ko Nogoy ye knock. I naa i la hall kono, a ko Nogoy ye knock, so i ye motoolu prepare, PIU be looriŋ, so i ye ntolu moolu loo bulandi, ɲiŋ Tanko alifaalu bee naata, former IG be jee le, Yankuba Sonko. Aduŋ ate le ye order dii ko i ye n keeni. So kabiriŋ i ye n keeni, ntolu wo moolu loo, ŋa n na moo doolu tu siiriŋ PIU, Lammaroo wolu, Alma Aliya Ibrahima Janko Ceesay, journalist boo, Madi Ceesay diŋo, Serekunda West le député, a diŋo, ŋa wolu tu siiriŋ jee. Anduŋ wo ɲaa ye ntolu je demonstration, a bulata n noo kaŋ, as journalist. A bula n noo kaŋ, n naata la fo Westfield. So, i naata n muta, bari n na party leader wo maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. N bi naa wo to le. So, jee loŋ i ye n muta, i ye ntolu moolu loo keeni, i ye n na banasolu tu laariŋ jee. So, i ye ntolu moolu loo, nte, Nogoy Njai, Solo Sandeng, Ibrahima Jabang Kafu Bayo, i ye n pick out of 28. So, i ye n samba direct NIA, bari kabiriŋ i ka n samba, i ye n dundi pick-up saba le kono, i ye Solo Sandeng kiliŋ dundi pick-up doo kono. Bari janniŋ wo, i ye microphone dii Solo Sandeng na, i ye a naa netaal. I naata Solo Sandeng dundi pick-up kono, i ye a keeni Fendika koyoo baa la, white feŋko, simis bulu jaŋo le be a la, koyimaa, aniŋ kurtoo, kati, a ye kurtoo fanaŋ duŋ, ɲiŋ kati kurtoo miŋ ye a loŋ ko, kati kurtoo finmaa wo le be a la. So, Solo Sandeng ye a dundi motoo kono, a kiliŋ ye a keeni, i ye nte niŋ Nogoy Njai bulandi operation commander la motoo kono, so, Umar Jeng fanaŋ la operation commander. So, Kafu Bayo niŋ Ibrahima Jabang, i ye wolu bula pick-up kono. So, i ye n escort to NIA headquarters. Waatoo ntolu fo maŋ a loŋ ka taa daamiŋ. N naata fo Denton Bridge. Kabiriŋ n naata Denton Bridge, Seh Umar Jeng ye a la telefonoo taa. A ye call ke ko Madina Parade, NIA la bundaa baa to, opposite High Court, ko i ye jee yele. Kabiriŋ gate man ye jee yele, security gate man, kabiriŋ wo ye jee yele, ŋa a tara i ye dulaalu bee muta. So kabiriŋ motoolu naata dunta, i ye n jindi, wo kendiŋo, i ye n randi moolu loo, i ye n netaal. Kabiriŋ i ye n bee netaal, i ye n samba investigation unit. Kabiriŋ i ye n samba wo hall kono, i ko ŋa sii. Kabiriŋ n siita, i ye keenolu bee bondi n bala. I ko ŋa n na belongingsolu bee hand over. Feŋ wo feŋ be n bala ŋa a hand over. I ye nte la beltoo taa n bulu wo le ɲaama. Ŋa n na books wura, ŋa n na kawaasoo wura, ŋa n na feŋolu bee dii. So Solo Sandeng, a ye 6,000 dii, 7,000 dii Commissioner Sanneh la puru a dii a la brother la. Bari a ye 1,500 le dii Solo Sandeng na brother la, i ka a fo i ko Mori Keba Sandeng. A ye 1,500 le dii wo la, a ye i laa wo la koditoo kaŋ. A ye i laa Nogoy la kodoo kaŋ, a ye i laa nte la kodoo kaŋ. So ŋa n na belongingsolu bee dii i la, Kafu Bayo fanaŋ ye a la kodoo dii i la. So a ye wo samba. Yaara faŋ Solo Sandeng na brother, a ye 1,500 le konta a dii, anduŋ Solo Sandeng diŋo le kurusi kodoo le wo ti. So m bi jee, i ye n na fingerprint taa, i ko as far as Yaya Jammeh is concerned, ntolu te dookuu soto la jaŋ. Nogoy ko jamaa le fa dookuwo la aniŋ Yaya Jammeh doo, ntolu we are oppositions. So saayiŋ jee loŋ i ye n na fingerprint taa, i ye Solo Sandeng na fingerprint taa, i naa taata. So kabiriŋ i naa taata, janniŋ i naa bitaa, i ko a ye Solo Sandeng, this is third time n ka i muta NIA jaŋ, Ousainou Darboe ka i kanandi. Bari ɲiŋ siloo i te kana la noo. Solo Sandeng ko i ko, nte maŋ laa alitolu la, nte laata Ala le la. Anduŋ kooku n be demonstration miŋ na, aniŋ siloo taata le. Kaatu ko n ka n na balambaayaalu yitandi mansakunda, n maŋ moo la feŋ tiɲaa. So i ko Solo Sandeng ko, this is second time n ka ali muta April. Last April karoo 2015, 16 April, i ko i ye n intercept Fass Njaga Coy, North Bank, wo waatoo n taata countrywide tour la. Anduŋ wo countrywide tour, ɲiŋ Ousainou Darboe moo wo invite countrywide, i ko permitoo taa, anduŋ Ousainou maŋ stupid, lawyer loŋ, a loŋ na ka miŋ ke. Anduŋ Ousainou Darboe, a taata le, a ye permitoo apply, i ye permitoo reject. A ye Interior safee permitoo la, a ye Inspector General Police safee permitoo la 2015, i maŋ soŋ ka a dii moolu la. So, waati kaŋ n taata tour la, kabiriŋ Esso i la faŋ ne tour tiɲaa la, i maŋ a tiɲaa noo, Fass, Faaraalu taata barasoo loo Mori ɲaatiliŋo la. Kabiriŋ n naata fo Fass, so ŋa i checkpoint o be daamiŋ, n loota wolu to, Ousainou Darboe ko i ko fo niŋ ali ye n siti, ali ye n samba Kombo, bari nte maŋ taa muruŋ na. So ŋa 6 days ke wo sila baa kaŋ. Ŋa wo sacrifice taa, ɲiŋ Ousainou wakiilita naŋ, a seta naŋ, nte la party faata. 2015. I ye wo bee fo Solo Sandeng, Solo Sandeng ko i ko ntolu ka kuu wo kuu ke, a ka taa niŋ siloolu la. So, i ye Solo Sandeng fingerprint taa, i ye nte la fingerprint taa, i ye Nogoy taa taa, i ye Kapu Bayo taa taa, i ye Ibrahima Jaban taa. So, ntolu niŋ Fatoumata Jawara wolu la maroo wolu ye i bula le, Ibrahima Janko Ceesay ɲolu. I ye a fo i ye meŋ bula, i ye wolu samba direct Mile 2. So, ntolu moo luuloo i ko ntolu le demonstration o kuŋo ti. Nte, Solo Sandeng, Ibrahima Jaban, Kapu Bayo, aniŋ Nogoy Njie, i ko ntolu loŋ wo kuŋo ti. So, m bi jee, i ye Solo Sandeng fintindi. Kabiriŋ i ye a fintindi, i ye a fo i ye a la dondikoo wura a bala le, i ye a la kurtoo wura, kurtoo senseŋ, i ye a buloo siti a kooma, i ye a ɲaa siti, i ye a forcétoo ɲaa siti, i ye a samba black room, dulaa miŋ ye a loŋ ko a be dibiriŋ, i ka a ye i la taabuloo kaŋ. Ŋa a muna a maŋ soŋ, aniŋ i ye ɲoo saba baake jee, so i ye a landi taabuloo kaŋ, i ye a siti, i ye a buloo siti a kooma, i ye a siti, i ye a kisoo siti. Modou Ngom. I ye a tee siti. Modou Ngom. I ye a keleŋo siti, i ye a siŋo siti. So kabiriŋ i ye a niŋ taabuloo siti, i ye a lipa, ntolu ka wurkaŋo moyi. I ye a lipa, i ye a lipa, i ye a lipa, niŋ i basaata i ye tuŋo, i ye a sok kuraŋo la. I taata i ye a fo député bulu, i taata i ye a fayi Bahama kaŋ. M bi jee, i naata ntolu samba investigation unit. I ka ɲininkaa miŋ ne la jee, wo loŋ fo Solo, fo duŋ Ousainou Darboe a ye kuu loŋ ɲiŋ demonstration o to, nte ko i ko a maŋ a kalamuta daa ti jee. I ka n ɲininkaa nte mu muŋ sii le ti, n ko i ko nte mu Kasinkoolu ti. I ye n ɲininkaa n baa mu muŋ sii le ti, n ko i ko n baamaa mu Tukulooroolu ti. I ye n ɲininkaa ko de, i ko n ye Modou Ngom, ko muŋ na i ka bula ɲiŋ Mandinkoolu noo. N ko i ko nte be UDP le kabiriŋ 2006. I ko fo duŋ Hamat Sanneh, wo le be Ousainou Keita baŋ, kaatu n taata Congress la Basse. N taata Congress la Basse on the 29th of March 2016. I ko fo duŋ Ousainou Darboe, fo Hamat Sanneh le be a kee taa la baŋ puru i ye taa a kamma kasoo to i ye a faa. N ko i ko nte maŋ wo loŋ. I ye a fo Solo Sandeng statement, wo ko i ko nte le be Lawyer Darboe kee taa la. I ka i ko wo to n na mooroo maŋ wuli i ye a fo ntolu ye. M be i faa la, Solo Sandeng ko i ye miŋ diyaata a la a ke nte la. So jee, i niŋ Nogoy ye problème o soto jee, i ko Nogoy ye sanji jelu le soto. Nogoy ko i ko nte, ŋa sanji 500, a ye i jaabi, a ko ŋa sanji 500 le soto. I ko Nogoy ko ite ye diŋ jelu, a ko ŋa diŋ 100 le soto. So i ko Nogoy ko ite mu tulunnaa le ti. Nogoy ko i ko Yaya Jammeh baa maŋ futuu nte baa ti, nte le baa futuuta a baa ti. Yaya Jammeh mu too le ti, a ka tawu le. So Suwake niŋ ŋa a ɲininkaa, a ka i ko Yaya Jammeh dofu tuŋ pentur la. Ntolu la party leader miŋ be a kee taa la, a ka wo le ɲininkaa. Hee, alitolu le maŋ ali faŋo loŋ. Wo waatoo doo bi jee, communication o be a niŋ Yaya Jammeh teema. Niŋ a meeta a ko Nogoy ye ko n le fayi naŋ n na party to, Nogoy ko nte maŋ taa la jee. So i ye Nogoy control wo le ɲaama. A ye Tabiu fayi le statement o kaŋ. So i ye Nogoy muta kulantoŋ, i ye a la dondikoo wura a bala. So i ye a fintindi hooloo ye banta la. So minnu naata a kamma, wolu ke ɲaakisoo dammaa le. So i ye mask le ke, so i ye a samba. Ŋa a muna i ye a niŋ taabuloo siti, niŋ i ye a neŋ feŋ wo feŋ na a ye i joo, niŋ i ye a neŋ feŋ wo, so nte niŋ Kapu Bayo, i ko Kapu Bayo ko ite mu muŋ ne, Kapu Bayo ko nte mu Mandinkoo le ti. I ko Kapu Bayo ko i ye sanji jelu le soto, Kapu Bayo ko ŋa sanji 66 soto. Ibrahima Jaba ɲininkaa, wo ko nte sanji 66 soto le aniŋ woorowula. So i ko le ko ali bota ko jere, ko alitolu mu muŋ ne, Kapu Bayo ko i ko nte mu Jaahankoo le. Ibrahima Jaba ko nte mu, i ko Jaahankoo niŋ Mandinkoo bee, i bee faata le. So saayiŋ i ye Nogoy samba, ntolu ka Nogoy wurkaŋo le moyi. So ŋa a moyi i ka a fo Nogoy, loo ŋa i ɲaa siti, Nogoy ka a fo a te ɲaa siti. So nte faŋo ye wo moyi n tuloo la, m be hooloo kono, i ye Nogoy samba. Kabiriŋ i ye Nogoy samba, i naata Kapu Bayo kamma. Kabiriŋ i naata Kapu Bayo ko i ko nte mu Alpha ti, a ye i wura. So i ye a la fenkoo wura, a la kurtoo wura a bala. I ye a la dondikoo, i ye a siti. I ye a samba daa, janniŋ i be a samba la. So NIA mandoo bi, i ka a fo a ye Tamba Mansari. I niŋ Jonkunda le be misiriŋ, Jonkunda le ka a fo a ye Sini Sambu. I niŋ Jonkunda le be misiriŋ, bari i ka ɲoo kuma le, fenke, Tamba Mansari, NIA manoo ɲiŋ, wo le ka naa moolu kamma. Niŋ a naata i kamma, i ka i siti le. So ŋa Kapu Bayo moyi. So a ko taa fo Kapu Bayo ko, m be i faa la ko wuloo, Mandinkoo ka a faa ko wuloo. Kapu Bayo ka a ko ŋa i taa moyi, m maŋ Ala taa moyi. So a ye martoo taa, a ye wo lipa a daa to, a ye wo ɲiŋ kere fula kati. Ŋa Kapu Bayo moyi a wurta wuroo miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. I ye Kapu Bayo siti wo le ɲaama, i ye a samba. I ye a buutee fo a ketuta, i ye a sok kuraŋo la. So i naata Ibrahima Jaban kamma. Kabiriŋ i naata Ibrahima Jaban, ŋa wo moyi a ka a fo i ko nte mu Alpha ti, ali kana n wura. I ka a fo i ko n si i wura. Alitolu le taata Kuluba, alitolu Mandinkoolu buka maloo. So Ibrahima Jaban samba, i ye a lipa. Lipa ɲaa miŋ ye a loŋ ko a dimita fo i ye a ɲaa kiliŋo tiɲaa. Nte bi jee i naata n kamma, i ko n ye Modou Ngom, i la statement o to ŋa a je i ko i maŋ futuu. Aniŋ i ko i wuluuta 1987 ne. Modou Ngom, m be ite seenaa la le. So, i ye n na dondikoo wura m bala, i ye n na kotoo wura m bala. So, saayiŋ, baadindiroo siifaa bee i ka a fo n ye, i ka a fo n ye ite niŋ Jimbe Dantu kuma wulu fula, i ka duŋ politikoo kono. N ko i ye ko, nte am a politician, I'm supporting UDP. Aduŋ n na ɲiŋ demonstration is peaceful. I ko n ye fo Ousainou Darboe ye ɲiŋ kalama, i ko n ye ko ali taata Congress la Basse ɲiŋ March karoo kono, kaatuŋ ali bota Basse on the 5th of April, ali ye Kulubali on the 29 March, kabiriŋ ali taata Congress la Basse, ali ye Kulubali, ali te siloo kaŋ. Aduŋ the whole world maŋ a loŋ who is your flag bearer, party leader, who is going to oversee Ousainou Darboe. Aduŋ kabiriŋ ali intercept Fatoumata Tambajang bota America, a naata ali tara jee. Nte ko i ye ko wo maŋ ke nte la concern ti, because nte mu lamoyi foodee le ti UDP, m maŋ tara executive kono. I ko fo Bamba Mass niŋ Sunu Touray le ntolu dugudaa kono baŋ, aniŋ Fatou Sow, aniŋ Mr Jide, m maŋ a loŋ fo Bannu Canada le baŋ. I ko fo wolu le ntolu dundi, nte ko i ma, i ko n ye ko Bamba Mass, niŋ ŋa a muta m be a kerekere dii la Bambo. So doo ko n ye ko baawo ite ko i maŋ futuu, m be i sena la. Ka n na keeyaa muta ka a saba. Ka n na keeyaa muta ka a saba. So doo naata a ye n knock ɲaa kono. N ko a ye wo ye ɲaa tiɲaa, a ko n ye ko niŋ i ye ɲaa tiɲaa, Maïnoor sutu, ŋa wo le ke Ojeh Jallow la. So saayiŋ i ye n samba daa burumoo kono, i ko ŋa laa taabuloo kaŋ, i ye ɲaa. Kabiriŋ ŋa laa taabuloo kaŋ, close kenseŋ wo le be m bala. Kabiriŋ ŋa laa taabuloo kaŋ, i ko n ye ko m be i faa la ko wuloo. I ko n ye Ba Kawsu Fofana malubalimaa, ŋa a buutee jaŋ ne. Ŋa Baba Lee Sare faa kaŋo to, i ko n ye ko ite, m be alitolu bee faa la le bii, 14 April 2016, m be alitolu faa la niŋ soloo sali la, alitolu mu tilimbaa, Yaya Jammeh niŋ i ye balafaa soto Gambia diŋolu. A ka maanoo dii ali la, a ka sukuroo niŋ sukaroo sii i daa. Alitolu ka Babili Mansa le challenge. I ko n ye Nogoy Njie jaŋ, a ko Yaya Jammeh mu too le timma, ŋa a lipa jaŋ ne fo a kebuta, a ye naa ŋa a fo Bahama kaŋ. So, i ye n lipa, i ye n sok kuraŋo la, i ye n lipa, ŋa a mete i ka a fo n ye ko, ite, muŋ na i ka bula soloo sali nooma? I ye n lipa fo n kebuta, i taata i ye n fayi Bahama kaŋ, i ye n roosee, kabiriŋ i ye n roosee, i ye n murundi back to Bamba Dinka cell. Bamba Dinka niŋ i ka duŋ jee, i ka i ɲaa le siti. I ye n samba jee, janniŋ i be n samba la, i ye sumunaa le boŋ jee, i ye nte la suloo samba, i ye n sindi sumunaa kono. Suusuulaalu le welcome jee. Suusuulaalu wolu le welcome jee. Ŋa tamba mansariŋ ma, a ka a fo, ali bineegaroo fee naŋ, ŋa i bee fenku. I finish all of them. Kaatu ɲinnu mu Mandiŋo, ɲinnu mu Yaya Jammeh jawolu. I will finish all of you. A ka a fo Nogoy Njie ko niŋ n pareeta i kamma bii, i be a loŋ ko nte loŋ Tamba Mansariŋ. Ate Babakar Sallah Haruna Susu, itolu le ka ɲiŋ fo, aniŋ joŋkulaa doolu be kono. Wolu ko ali ye i fee naŋ, ŋa i bee faa, ŋa i dii Bambo la. Nogoy ko ali a ke ŋa a je. So saayiŋ i ye sumunaa boŋ Bamba Dinka cell, i ye nte sindi sumunaa kono. I naata Ibrahima Jaban fee naŋ, i ye a sindi sumunaa kono. I ye Kafu Bayo fee naŋ, i ye a sindi jee. Waatoo Kafu Ba taama bataariŋ. I ye Solo Sandeng naati, a buka taama noo baake faŋ. So i ye Solo Sandeng sindi sumunaa kono. So i ye Nogoy fee naŋ, i ye a ɲori seeloo kono, kabiriŋ i ye Nogoy ɲori. So luusoo be itolu bulu. So i ka luusoo le bita. I ko ali sii jaŋ. So Nogoy ko nte ye ko 7 moy heŋ, a ko nte ye ko wuli sumunaa kono. So, m baloo bee niŋ yeloo, m baloo bee tiɲaa, Nogoy ko nte ye ko wuli ɲiŋ sumunaa kono, nte ŋa n kuŋo jibi, Nogoy ko n ye kuŋ wuli mu ke le. A ko n ye ko kana soŋ i ye wura ɲinnu ye. Wo saayiŋ jelo ye n na dondikoolu fayi n ye. So nte ŋa n na dondi, Nogoy la faŋo ye, nte la faŋo ŋa Solo Sandeng maakoyi a la dondi kaŋ ko, kaatuŋ Solo ye a la dondikoolu. M be siiriŋ jee, m be siiriŋ, Nogoy ye a la faanoo bondi. A fee naŋ Solo ye. A ye Solo Sandeng muta a ɲaa koto. Solo Sandeng kabiriŋ kiiroo bota a ɲaa koto, kiiroo bota a ɲaa. Solo Sandeng ko nte ye ko a se sooma mu Friday le ti, Saturday, Sunday, Monday, Ousainou Darboe be n na samanoo dundi la High Court. Niŋ a dundi Tuesday or Wednesday will appear in court. A ko n ye ko niŋ n appear ta court, i be a je la, m be baramariŋ ke ɲaamiŋ, ɲinnu loyal be bail dii la moolu la le. Puru ŋa taa, ŋa n jaara. Solo ko n ye ko ɲinnu ye nte lipa. So Solo Sandeng naata a fo n ye ko niŋ i ye Fa Keba Cole lipa teŋ, a jiita a faa la. A ko n ye ko Fa Keba Cole be under doctor le. So saayiŋ Nogoy ye a bolo, so Nogoy ko n ye ali de. M bi jee, m be wo kasaariŋ, suusuulaalu be ɲiŋ na, Solo Sandeng ko n ye janniŋ Bamba Dinka cell. N ko a ye wo le ye a tinna ɲiŋ seeloo, a dibita le kay. So m bi jee, i ye n fintindi kotenke. I ye m bee samba investigation ɲiŋ, i ka ɲininkaa ɲiŋ na, jamaa le be Ousainou Keita la. Kabiriŋ ntolu bota Basse fenkoo la, how to call it. Kabiriŋ m bota Basse Congress la, ŋa bankoo bee le disturb, ntolu UDP-nkoolu m buka malu. Miŋ ka wo fo, NIA la director, moo jawu baa, moo kuruŋ, interior minister ko i ye m police, former interior minister Ousmane Sonko, a ko ate ka ndigali le ke, fenkoo, NIA maati la mbay fa, security maati la mbay faaloolu le. A ye ɲiŋ kumakaŋo le bota a daa kono a ye ɲiŋ. M bi jee, i ye n fintindi kotenke. I ye Solo Sandeng samba, i ko a ye kayitoo sign puru i ye taa Fatoumata Tambajang kamma. Ojeh Jallow, Amat Bah, so i le, a ye ko i wolu bi jee le. So Solo ko ntolu ye ko moo kana kayiti sign. So Nogo ye daajio fayi i la statement o. So i ko i ye wo delete, i ye wo delete, cameraman ye kana wo taa, i delete fenkoo to. So cameraman naata wo kono, so i ko Nogo ye ko, ɲiŋ so Nogo ye bulukondiŋo, joŋ tilimbali doo le ye wo muta. Nte n believe ka wolu, Sana Manjawolu le tiimoo le wo. Because i ka diyaamu ɲaamiŋ, i ka a fo ɲoo ye oga, oga. Ka moo, ka Mandinka diŋo faa, bari Solomon Sambu, miŋ ye a loŋ ko i si Jongula, ŋa wo suutee kono. So Jongula bi jee ka moolu siti, ka moolu buloo siti, ka i siŋo siti, ka i libaŋ libaŋ, puru i ye diyaamu, puru i ye a fo ko Ousainou Darboe bi jee. Nte ko i maŋ OJ Jallow je siloo kaŋ, m maŋ Hamat Bah je jee, m maŋ PDOIS ka je sila kaŋ, m maŋ NCP ka je sila kaŋ. Ntolu miŋ filita, ntolu UDP nkoolu le filita, aduŋ fintita a sunom. So i ko nte ko haa, Bamba Mass niŋ Suntu Ture, niŋ i ye i muta, aniŋ Wicca niŋ Fatou Sow, niŋ i ye i muta m be i dii la Banko. Nogo ko i ko fo ali wo ye wo je siloo kaŋ ne be demonstration o la baŋ. I ko nte ko niŋ i la telephone o investigate, niŋ ŋa Bamba Mass number je jee, you'll be in trouble, aniŋ Suntu. So Solo Sandeng barata, a ko nte ŋa i bee loŋ. Nogo fanaŋ barata, a ko nte ŋa i loŋ. So saayiŋ i ye lipa kotenke. So i ye kaŋ kiliŋ kiliŋ samba paneloo to. Cameramanoo be looriŋ jee ka n ɲininkaa puru Ousainou Darboe ŋa wo nondi ka a fo ko wo le ntolu bula demo. So mandoo be kono, wo ti NIO, so wo ko i ko Mr Darboe maŋ ɲininkaa, aniŋ naafikoo miŋ ye a loŋ ko naa maŋ jaabiroo. Wo naata a ko i ko tooɲaa tooɲaa, lawyer Ousainou Darboe a maŋ ɲiŋ kalamuta, a daa te jee. So ntolu wo kumakaŋo le be n bulu. So i ko fo Hamat Sanneh le be Ousainou Darboe tee taa la, puru i ye taa ka Mama Mile 2 i ye a labaŋ. Ntolu ko i ye m maŋ a loŋ. So i ko Suntu Turewolu, Bamba Massolu, niŋ i ye wolu muta i be i dii la Banko, aduŋ i ɲanta ntolu dii la Banko. So i ye n samba gaadinoo kono, i ko ŋa n fansuŋ baadee dinkoo siindi. So i ye n lipa jee, Nogo ye fee naŋ ka, Nogo ko n ye ko buka gasi de. Niŋ o Yaya Jammeh ɲoo gasal boroŋ. I ko i ye Baba Lee ke wo le ɲaama, wallahi m maŋ a lee kaŋ. I ko i ye Baba Lee sara i la faa kaŋ. So jee loŋ doo naata a ko n ye ko i la statement o to ŋa a je ite ko i maŋ kaŋ ne ke yaa. Ko Nogo ye kay woy. Walla fo ka ɲiŋ dindiŋo seena. I ko Nogo ye ko fo ɲiŋ ne fisiyaata. Ŋa minnu seena jaŋ fo ɲiŋ ne fisiyaata wo ti. Kaŋ ne ke yaa muta ka a saba, ka a saba. Labaŋ niŋ ŋa n suŋ naŋ ka i loo la suŋ na. A taata fo 8 days niŋ ŋa n suŋ naŋ ka futoo niŋ Banko i ka wo le dii moolu la Bambadinka. So luŋ doo Nogo ye ko moolu, Nogo ye moo kii naŋ kaŋ, moo kende baa, wo naata ko ntolu ye ko niŋ ali be feŋ, ali dinkoo niŋ i ye food soto. Ka ko n na kontoŋo i ka fo 25. Bambadinka ntolu yankaŋ kata jee le, nte Kafu Bayo, i ye Nogo ye wolu samba, another party, ntolu samba, nte Kafu Bayo, Ibrahima Jaba, m be i murundi jee, i ye Solo Sandeng naata kamma suutoo, i ye n lipa ko i ye n samba investigation in kaŋ ne statement o taa, nte maŋ ne n ko i ye n so jio la ŋa miŋ maŋ soŋ, n ye loo n ka wo le miŋ. Moolu faŋo ye wo je High Court video to, n ye loo n ka wo le miŋ, m buloo wo le baramata, n ka wo yeloo le taa n ka a miŋ. So a faŋ i naata statement o taa m bulu, i ko ŋa a fo diyaakuyaa Ousainou Darboe taa, n ko a daa te. So i ye n siti kotenke, i ye n lipa kaŋ. So i faŋolu ye n kindi kindi, i taata i ye Bambadinka. I ye chamber pot o fee naŋ, i ye sundaa boŋ, i ye n sindi a kono, Nogo naata ko ŋa wuli a kono. So Nogo ye a la fani santankoo taa, a fee niŋ Solo Sandeng. So Nogo ko n ye ko i ye nte faŋo buloo kati, n ka a ye wallahi ɲaa je. So Kafu Bayo, wo bataariŋ, Ibrahima Jaba m bataariŋ. M be bala suusuulaalu ye n kiŋ, suusuulaalu ye n kiŋ. Bambadinka mu dulaa dibiriŋ baa le ti, Bambadinka mu dulaa halakiriŋ baa le ti Jaara ye. Bambadinka is too painful, Bambadinka is too painful, is too painful. Niŋ i be jee, i la mind faŋo ka taa le. Nogo ye wo bee neŋ kaŋ, Solo Sandeng be ŋuntaŋ na. Aduŋ a yitita, a faŋo be yitiriŋ, i ye a buloo kati, a bulu baa ye a kati, kaatu i ka a ye paper sign puru i ye, a ye undertaking sign puru i ye taa Ousainou Darboe kamma forgery, aniŋ Yaya Jammeh Seka, UDP le deputy party leader, a maŋ soŋ. Solo Sandeng ko ntolu ye ko hani moo kiliŋ kana kayitoo, Nogo ye miŋ dii a daa ka wo le fo. Kafu Bayo ko nte maŋ taa kayiti sign la, n na party leader maŋ a kalamuta. Ibrahima Jaba ko nte maŋ taa kayiti sign la, n na party leader, i ka n lipa. I ka n lipa, lipa ɲaa miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Solo Sandeng kabiriŋ nte ŋa a je, nte ŋa n kuŋo le jimi, Nogo naata ko n ye kuŋ wuli, kee ka kuŋo le wuli. So i naata i ye bundaa yele, i ko Kafu Bayo, Nogo ka a ye ko kaŋ ye wula ɲiŋ sulumandiŋo le, i ye a samba, i ye a lipa ko niŋ nte lipa naŋ dulu jamba faa la, I'm going to lose my life. I ye Kafu Bayo samba, ŋa a wuru kaŋo moyi. I naata Ibrahima Jaba kamma, ŋa a wuru kaŋo moyi. I ye a fee, i ye a siti, i naata nte kamma, i ye n buloo sii, Nogo ko n ye ko, kaŋ ye wula ɲiŋ sulumandiŋo le, i ka a ye ko, haa, m be i tara jee. Niŋ i ko Nogo ye ko, I te a disa, a ka a fo i ye ko, ali baa niŋ ali faa, ali maŋ tara nte la. A ka ɲiŋ ne fo, a ko i ye a je ntolu tilimbaloolu ti, a ka a fo ntelu maŋ baraka. A be APRC la, a maŋ tara ɲiŋ keemaa fo, ntolu la baraka te a ti, aniŋ n na party de, ntolu la baraka te a ti. So, NIA doo naata, i ka a fo a ye Haruna Suso, a ko Mandinkoo te mansayaa la jaŋ ila yawmi din. Nogoy ka a ye ko i maŋ tooɲaa fo, Nogoy ka a ye ko niŋ ite ka malu, i ye i faŋo loŋ. Ite Mandinkoolu criticize la, ite ka Mandinka kaŋ fo, i ka a fo ko Mandinka mansakundaa soto le jaŋ, ka ɲoo ne wo ko jawraŋ mile. Ite buka malu. Nogoy ye wo le fo a ye, Nogoy ko Haruna Suso, ite buka malu. Niŋ ite ka malu, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la. So Tamba Mansariŋ naata a libaniŋ fo le la koteŋ. Kabiriŋ a ye Nogoy libaŋ, a ye Nogoy libaŋ, Nogoy ye high blood le bo a la, a la bloodoo selita, a buka diyaamu noo. So i ko fo i maŋ a je, a malubalimaa ye i dee. So i ye nte libaŋ kotenke, n fula te i bulu, i ka jii suŋo le taa, i ka a boŋ moolu kaŋ. Aniŋ fanaŋ barke nooriŋ baa bi jee, barkoo miŋ ye a loŋ ko a noota. I ka n kuŋo bula, i ye nte kuŋo bula wo le kono. Barkoo miŋ ye a loŋ ko a noota baa, i ye n kuŋo bula wo le kono. Barkoo ɲiŋ kono, i ko haa, i ka alimaamoolu halaki wo le to, ɲiŋ nasoo bee kono, i ka i halaki wo le to. I ye ɲiŋ kuu siifaa le ke moolu la NIA. A diita baake le. So, i naata i baroo soto, m bi teŋ fo suutoo, i ye n dundi Bamba Jinka kono, m bi teŋ fo suutoo, late night, i naata soto sandeŋ kamma, i ko soto sandeŋ. Aw, i ye mbuuroo saŋ wo le puru ŋa a domo, nte maŋ a ɲimi noo, Nogoy ka a fo ate la mbuuroo le, Ibrahima Jaaba maŋ a ɲimi noo, ɲaama i be ɲimiroo fo ke la. I ɲimoo le faŋo be baraka. So, i ye m bondi jee wo le ɲaama, i ye n samba muntoo le, wo loŋ, i ye suloo sandiŋ bondi n kono, n ka wurukaŋo moyi. I naata i ko Nogoy Njaay, aw, i maŋ nte fintindi de, i maŋ Kabu Bari, Ibrahima Jaaba fintindi. Ko i taata suloo sandiŋ faata, i taata a faa wo le ɲaama. A faata i bulu wo le, nte maŋ suloo sandiŋ je fo bii. Kabiriŋ suloo sandiŋ ka wuli, a buka taama noo faŋ. So, i naata i ka suloo sandiŋ aw, kabiriŋ i ka aw ke musoo malaka. So, i ye suloo sandiŋ faŋo, a buka taama noo baa, ka a ɲaa be a miniŋ kaŋ ne. A faŋo be yitiriŋ, a buloo, i ye a buloo kati. I ye a ɲiŋ tuloo muta le, i ye a kati. So, suloo sandiŋ a be fenke niŋ bulu, a be wikiriŋ wo waatoo, i ye a bondi wo le ɲaama, i ye a samba. So, ŋa a moyi i ye a wure, i taata i ye Nogoy fanaŋ i ye a samba. So, Nogoy niŋ i ye a libaŋ, a ka i joo le. Wallahi, so, saayiŋ ntolu maŋ suloo sandiŋ wurukaŋ moyi, m maŋ naa wurukaŋ moyi kotenke. Ntolu bi jee, nte bi jee, n siinoota, dulaalu be n siina, Kabu Bari siinoota. I maŋ naa m maa fo siniŋ ka a loŋ ntolu naata m kalaŋ. Jawara wolu, Sonko ɲolu la maroo wolu, wolu fanaŋ be i ye i libaŋ, i ye i murundi, Farimata Jawara wo be i bulu, wo maŋ muruŋ noo. Fatu Kamara wo be i bulu, wo maŋ muruŋ noo. I ye wolu bee kidnap jee. So, Faalaŋ Sonko i ye i libaŋ, i ye i murundi Mali. So, ntolu bi jee fo Friday, ŋa maŋ ŋa ɲaa yele tili kuma faŋo. So, i ye n samba fo sitiloo to, i la NIA la doctor, miŋ mu Lamin Lansane. So, wo ye a ye boori siifaa saba moolu la, aniŋ maataa. Bari i buka moolu allow ŋa wo, n ka wo le maa, so wulaa wo ye naa wo ka moolu. So, i la NIA boy doo naata, a ko moolu ye ko, suloo sandiŋ a be a haaloo miŋ kaŋ, a be another part of property. So, wo ko moolu ye ko suloo sandiŋ a bi jaŋ. So, saayiŋ, ntolu ŋa a loŋ ko suloo sandiŋ de, i ye a libaŋ ɲaama a be faa la le, bari ntolu fanaŋ maŋ hani ka a fo n ye. So, moo kendoo doo be i kono, wo naata a ko ntolu ye ko suloo sandiŋ de, a be another part of Bamba Jinka. So, ntolu bi jee, m bi jee, i ye m bondi Bamba Jinka, i ye n samba i la detention center. Jee fanaŋ maŋ, laaraŋo m buka laa wo kaŋ, n ka laa duuma le, jee bee be roofiriŋ. Sumuŋ i ka a fo ŋa taa konkoŋ to, ŋa n suŋ jee. Niŋ n lafita ka taa kamoo to, i ka a fo ŋa taa konkoŋ to, ŋa taa kamoo la jee. M buka, m bi jee wo ɲaama. Fo niŋ bankoo i ka wo le dii moo la. A balafaa warata. Kabiriŋ suloo sandiŋ faata, wo Friday, i ye ɲinsoo le faa jee aniŋ saajio be pati. Janfaa baa ti naa la moolu ye baaroo le ke. NIA, i ye pati le ke jee, barbecue le ke jee, i ye pati le ke jee, pati miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. I ye suloo sandiŋ muta i ye a faa, i taata a kundoo to, baadee kaŋ jee. Anduŋ, ɲiŋ moolu mu kuruŋ baalu le ti, anduŋ i ko nte ko if you lose your life, we are going to take your kidney out, we are going to take your heart out, anduŋ m be i dii la bamboolu la, if you don't mind. N si bere baa siti noo i kee to, ŋa i fayi bamboolu ye kuuloo kono, ŋa i fankoo utiliser, niŋ i ye a fo Nogoy ye a ke jaabi la, Nogoy ka a fo i ye ko, ali si a baa niŋ ali faa dii bamboolu la. Niŋ wo ali watara ŋa a ke. So, doo ka a ye ko ite ɲaamaa taa, ka nte ɲaamaa mu. Jaare ŋa 2 weeks spend Bamba Jinka i ye n fintindi, i taata poliisoolu naata, i ye n na statement taa, ko n na samanoo be kono. I ye n charge, nte, Kafu Bari, Nogoy Njaay, Farma Njaay, Fatu Kamara, aniŋ i ye n charge, five, seven times, m maŋ soŋ aluwaa ɲiŋ na, ko i ko i ye ntolu muta unlawful assemble, aniŋ wo luwaa siifaa, aniŋ wo luwaa siifaa, n ko m maŋ soŋ charges o bee la. I ye miŋ ne ke, kabiriŋ ŋa 2 years suspend, i ye a loŋ ko m baloo be tiɲaariŋ ne, i n na kutuolu bee niŋ yeloo, i ye miŋ ne ke, i taata bagaasoolu saŋ moolu ye. Anduŋ i ye kuu ke n na musoolu la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Yoo, i naata i ye kaftaanoo saŋ n ye, i ye jini kutoo saŋ n ye, aniŋ donika kuu, teŋo niŋ donika kuu. Wo saayiŋ m bamba ka jee, i ye n samba, i ye petrol ke moolu ye jio kono, ŋa n kuu, m bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, i ko moolu ye ko, poliisoolu naata, so i ko moolu ye ko i be n samba la Mansudaw. So i be n koto koto jaara kaŋ. Bari doktoroo miŋ ka n jaara NIA la, i ka a fo a ye Lamin Lansana, me, I lost my one eye, Ibrahima Jaba lost his one eye, ka Buba ye wo miŋ kati, hani bii m maŋ jaata keŋ soto noo. So i naata n samba Mile 2, kabiriŋ i ye n samba Mile 2, ŋa lawyer Ousainou Darboe, parti secretary jaŋ, ŋa a bula Mile 2. So saayiŋ i ye n samba jee bulaaroo, i ye n samba jee on the 27 April. On the 27 April, i ye n samba Mile 2 Central Prison. Kabiriŋ on the 14, m be kidnapping NIA Bambadinka, i ye n bondi jee on the 27 of April 2016, i ye n samba Mile 2 Central Prison. Kabiriŋ wo futata, kabiriŋ m be boso kono, n ko no ŋa n faŋ tawundi, n ko nogoyee ko feŋke le, solo le, nogoyee ko n ye ko kusuma. Sey Omar Jeng a fake name dii ntolu la. Nogoyee ko n ye ko, a ka a tuumaa Lamin Kedi Badji. Nogoyee ko n ye mu ɲiŋ feŋ, Turam, kila Sey Omar Jeng no. Man xam naa Turam. Niŋ a naata ntolu yaa Bambadinka, a ka fake name le dii ntolu la. A ko ntolu ye nte mu Lamin Kedi Badji. Wo mu one of the prison bodyguard le ti. Wo beteyaa baata ntolu to. Doolu beteyaata, doolu maŋ beteyaa. I la maana doo bi jee, wo ka jaŋ miŋ feŋ kaŋo la, a ko ate maŋ baa soto, a maŋ faa soto. Mandinkoo ka a fo a ko wuloo. A dunta ŋa a loŋ ko wo mu Casamance leberoo ti, a ko n ma de ko nogoyee ka a fo a ye yo Ablo sa boppa, Yaya Jammeh hamut boppa. So Mile 2 kabiriŋ i ye n samba jee, jamaanoo doo ti, David Colley, a niŋ a la operation commander, i ka a fo miŋ ye E Jammeh. David Colley ye tilimbaliyaa siifaa le ke ntolu la Mile 2. A ye n bari n na domoroo la, a ye n samba military confinement, military confinement, maximum security. A ye n samba wo le to, kabiriŋ a ye n samba jee, ŋa Ousainou Darboe niŋ a la moolu tara, bari Ousainou Darboe jee ti. Bari wo sooma a ko i ye sitoo yele, a naata ɲiŋ juubee. I maŋ sankee dii moolu la. A ko i ye sankee dii moolu la. I ye sankee dii moolu la. Fo ka pare de, m bi jee on the 5th May 2016, i ye n samba luwaa ɲaatiliŋo, n na family moolu ye n je wo luŋo la. On the 5th May 2016, n ka taa court n ka naa, n ka taa court n ka naa. Sunkaroo, janniŋ sunkaroo, n na family members olu naata n juubee. I ka a fo ŋa sii jaŋ, hani i buka soŋ faŋ, we shake hand with our family members. Niŋ i ye kodoo feenaŋ moolu ye, i buka soŋ ŋa receive, Jarra ye. So, wo koolaa de, n ka taa court, n ka taa court sunkaroo kono, Ousainou Darboe naata a fo ko judge ye ko, ntolu maŋ ɲaŋ tara maximum security, i maŋ soroŋ. I naata n bondi jee, n samba remand. On the 11 May, i ye n samba remand. Remand bi jee fo 14 June. Ɲaamaatooyaa duŋ ke le, ko ntolu la badge i be n samba la 14 April kayolu 2016, i be ntolu samba la. Solo Sandeng, Falan Sonko, kabiriŋ Solo Sandeng faata, Falan Sonko is our team leader. On the 14 June, on the 14 June, i ye n samba Makati. Luŋo miŋ na i ka n samba Makati, ko i ka taa n dii Bankoŋ ne, i ye n bee faa. Lammaroŋ ko n ye ali ŋa Ala taa. Nogoyee ko n ye ali ŋa Ala taa. Falan Sonko ko ali ŋa Ala taa. N bee ko ali ŋa Ala taa. So i naata miŋ ne ke, i naata moo 14 bula n kono. Bubakar Jite, i naata wolu bula n kono, ka taa Ibrahima Janko Sise ɲoo, i naata wolu bula n kono, ka taa Lamin Kamara ɲoo, i naata wolu bula n kono. Wolu moo 14, ntolu moo 11 ye samba Makati, nte, Modu Ture, Falan Sonko, Kafu Bayo, Ibrahima Jaba, Lansana Biyayi, Fatu Kamara, Nogoy Njai, aniŋ Alhaji Fatu, i ye ntolu samba Makati, moo 11. Luŋo miŋ na i ka n samba Makati, ko i ka taa n dii Bambolu le la, Kanilai, bari i maŋ naa wo ke, i ye n samba Makati. Kabiriŋ n naata fo Kanilai Johnson to, ŋa a je motoo maŋ koofu jee. So, Nogoy ko n ye ko ɲiŋ sitoo le ka taa Kanilai. So, i ye n samba direct, i ye n samba direct Makati. Kabiriŋ i ye n samba Makati, n futata, i ye n receive jee, i ye n na feŋolu bee tambulu wo sunkaroo kono, i ye n samba, wolu noo keta sunkaroo la 9 de, i ye n samba muntoo le, i ye n samba number 5 le. Kabiriŋ i ye n samba number 5, i ye n samba seloo miŋ kono wo loŋ, i ye n samba seloo miŋ kono wo loŋ number 5, ŋa n na gayolu tara jee, minnu ye Karama Revolution gayolu, Jere Fati ɲolu, ŋa wolu tara tara feŋko to, Soloku Maɲol, Tala Soloku Maɲol, ŋa wolu tara number 5, niŋ wolu siita ɲoo kaŋ jee, ka taa Lammaroo niŋ Bolota Joo Maroo ɲol. Kabiriŋ ŋa wolu tara jee, niŋ wolu bi jee, wo suumoo ye n samba Mansakonko High Court. Yusupha Cham ɲol, Yahya Jammeh Seka ɲol, ka taa Ousainou Darboe la drive o, Ba Solo, ka taa fenke, m baamaa kendoo, miŋ mu Ousainou Darboe la musoo ti, a Jammeh. So, m bi jee, hello, m bi jee, i ye n samba fo on the 4 July karoo tili 20, i ye Ousainou Darboe sentence, i ye national anthem laa, i ye ntolu fanaŋ sentence on the 21st July. Moolu naata, then UDP la executive naata attend, nte faŋo la keekee, n na baa, n na coordinator Fa Jabantu Jere, a naata attend ka taa m baamaa ɲol, ka taa m faamaa ɲol. Jamaalu naata jee, UDP koolu, Yahya Jammeh Seka deputy party leader naata jee. So, wo dulaa ye miŋ ne ke, kabiriŋ judge ye sentence, ŋa national anthem le laa. For the Gambia our homeland. Ŋa a yitandi kuwo doo la ko, i ye ntolu soroŋ tilimbaliyaa niŋ tawulaayaa le kaŋ, bari Ala feeta m be wo le kono fo on the 28th of July, i ye m bondi McCarthy, i ye n samba n na maximum security, niŋ n na uniform, ŋa Ousainou Darboe niŋ a la executive tara, i ye wolu fanaŋ soroŋ. Kabiriŋ n naata, Ousainou ko ali ŋa muɲa, so m bi taa kaŋ appeal court fo on the 8th of December, i ye ntolu bula on the 8th. Ousainou wolu taata appeal court, i ye i bula. So, bataa niŋ yankankatoo siifaa bee le laata ntolu kaŋ. NIA, anduŋ i lafita ntolu tenkuŋ na Guinée karoo la, ŋa ko i ko fo alitolu ka moolu tenkuŋ Guinée, NIA building, i ko haa, i ka n tenkuŋ le Guinée, anduŋ niŋ i ye foloo Samba Mansari, ali naa Guinée karoo fee naŋ ŋa naa ɲiŋ tenkuŋ. So, ɲiŋ doctor ka a faŋ tenkuŋ la, miŋ la saaɲaŋ buka soŋ. NIA la doctor niŋ a ka a faŋ tenkuŋ la, buka soŋ. Kaatu nogoy ka a fo ntolu ye ko i si moolu poison noo. Anduŋ nogoy ye a buloo taa, a ye a la feŋ ko jana. So, i buka soŋ i ye n tenkuŋ. So, i Jammeh, aniŋ Foli, aniŋ prison to dulaa moo jawoolu doolu, wolu ye ntolu wicked le. Kaatu niŋ n na provisional naata, n na goodsolu, i ka a muta m bulu le, i ye a ke i la haajoo. Miŋ buka ke niŋ bari. So, ntolu ɲiŋ quartier kono, bee le yankankatita. Nte fele m baloo maŋ diyaa, 14 April, moolu bi jaŋ ne, i baloo maŋ kendeyaa. April 15, Ousainou Darboe niŋ a la executive, i bee maŋ kendeyaa. May 9, Sukai Dahaba ɲol, moo bee maŋ kendeyaa. So, niŋ n ka maakoyiroo soto noo daa wo daa, you are highly welcome. Niŋ n kita maŋ Yahya Jammeh Seka tentu, m maŋ a jayi, a be looriŋ moolu ye suuta niŋ tili. Party leader, party secretary general, a be looriŋ moolu ye suuta tili. A faŋ ne jaata kendeyaa miira la suuta niŋ tili. Anduŋ a maŋ bula ɲiŋ kono. So, n kontaanita baake le Jaara ye. N kontaanita baake le. McCarthy, ŋa kari kiliŋ niŋ fenke jee le. Anduŋ 4 months, ŋa 3 months foloo ke Mile 2 le, i ye n samba McCarthy, i ye n detain jee, McCarthy fanaŋ i lafita n samba la mandookuwo la, n ka a ta ke la. McCarthy i lafita n samba la mandookuwo la, ntolu ko, ntolu ye political prisoner, n te manoo doo la, Yahya Jammeh ye a impossible, ntolu maŋ taa doo ke la. So, Jaara, alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ ne keta kuwo ti, i ye miŋ laa UDP kaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ 2016. Anduŋ UDP mu political party miŋ ye a loŋ ko, a loŋkaŋo mu tooɲaa le ti, a loŋkaŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin, i be tooɲaa dammaa le nooma, baa taroo, ŋa wo le ke la jaŋ, i ye a je n bota jaŋ ne, moolu ye feŋ soto bankoo kaŋ, miŋ diyaata i ye, i si a futana ke la, journalistolu, i faŋo bulu, bari NIA, i ka moolu seenaŋ jee le, kaatu ko nte faŋo le ŋa witness, i Touré Babali, saare wolu to bakaŋo to, nogoy miŋ ye a waa fo kotoo joo to, ɲiŋ tolu ye a waa fo kotoo joo to. So, Mandinkoolu si hakili noo to baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko kabi i ye nte muta, i ye NIA le niŋ foloo fo n ye, fo nte mu Mandinka jongulaa le, wolu le niŋ NIA ka tafaw, i ka bulu ke. Paaraalu wolu ye ntolu fayi moto baa kono ko siko. Yankuba, fenke, Sonko, former interior minister, a ka a fo Ndigal. A ka ɲiŋ ne fo, Yankuba Sonko, Usman Sonko, a ka ɲiŋ kuma siifaa le fo Mandinkoolu ma. Modou Ngom, Modou Ngom. Modou Ngom. Bee tiɲaa ye, n baloo bee mu susulaalu ye. Ɲiŋ fele Bomba Dinka susulaalu le foloo tewel ko. Modou Ngom. Susulaalu niŋ ɲinoolu, wolu le si. Ngom, i ka n moyi le baŋ? Hello? Hello, i ka n moyi le baŋ? Hello? Hello, i ka n moyi le baŋ? Hello, Jare. Aha, Modou Ngom, i ka n moyi le baŋ? Naam. N ko, whether alitolu taata TRRC le pour ka, n ko fo ali taata TRRC le pour ka register jee? Hello? Hello, Modou Ngom. Naam. N ko ali taata TRRC le pour ka register jee baŋ? N ko fo ali taata TRRC le pour ka register jee baŋ? Hello? Jare. Aha. Modou Ngom. I ko? N ko fo ali taata TRRC le pour ka register jee baŋ? Hello? Hello, n ka i moyi le, n ko ŋa ɲiŋ information soto ko ntolu victimo, i ye minnu muta April 14, April 16, May 9. We have an organization, Kafu Bayo, ŋa wo le ke n na president o ti. N na spokesperson, ŋa wo le ke n fuŋo fadi ti, ko Fati Baby Aisa Fama. Falan Sonko, wo loŋ n na yaamarilaa ti. Ibrahima Jabong fanaŋ, wo loŋ n na treasurer ti. So, Fatmata Jawara, wo loŋ n na chairman o ti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ntolu victims olu, anduŋ 14 April, n lafita ka celebrate Westfield, niŋ Ala kiitiita. N ko fo ali taata TRRC le, fo ite taata TRRC le pour ka taa register jee? Bari niŋ i be baŋ kumandi la le, ntolu April 14, April 16, May 9, i be n kumandi la le. N taata TRRC le, so I give them my statement. Doo le fanaŋ ye ɲininkaaroo ke, doo le ye ɲininkaaroo ke audience o kono. A ko janniŋ i ye tara UDP, muŋ ne ye i motiver pour ka duŋ UDP kono? A ko fo i be parti jumaa le kono before i ye tara UDP kono? Aniŋ muŋ ne ye i motiver pour ka duŋ UDP? Ok, ok, alhamdulillah, rabbil alamin. Ko nte niŋ keebaalu miŋ ka taa tu jee, wolu bee be UDP. People like, i ka a fo miŋ ye ko Alhaji Kafu Bayo, Ibrahima Jabang, Omar Bite ɲolu, wolu maŋ ke, wolu mu UDP la kulu kumbaalu le ti. I ka Ousainou Darboe kumandi fo Tujereng, i naa ka kontoŋ dulaa kiliŋ, i ka a yitandi a la ko m be kooma bii, m be kooma saama. So wo moolu le ka naa ntolu kaŋ, i ka a fo ntolu ye ko niŋ ali karanta, ali ka je Gambia kay looyaa daa ko ye, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ne, a ye bankoo kanu, a maŋ ke fitina moo ti. Wo le ye a tinna nte siyaata jee, m be kaŋ kabiriŋ 2006. 2001, n ka bula noo kaŋ bari m maŋ voters card soto. Kekendo, haa, a baraka, a baraka Modou, m batu ŋa few people soto platform o to pour i ye i ɲininkaa. Jumaa le bi jee, Kekendo? Alhamdulillah. Yeah, highly welcome to us. Jumaa le bi jee, Kekendo? Sister Jara. Aha, Kekendo, jumaa le be platform o to miŋ lafita pour ka ɲininkaaroo ke, ka Modou Ngom ɲininkaa? A baraka baake, Sister Jara, Sister Hadi be i fee jee le, aniŋ Essa Jawara fanaŋ be i fee jee le. Okay. Essa aniŋ, I think you can come in now. Ali ye ali la question o ɲininkaa, Hadi niŋ Essa. Ali be mute, ali si ali la mute button ɲiŋ bondi noo le, a kata baake. Aha, Hadi. Aha, Sister Hadi. Naam, Jara. Aha, i lafita any question ɲininkaa la? Jara, m batu ŋa nte feŋ ke bulu, a ye diyaamu because Okay, Essa, can you come in, please? Jare, ali a baraka baake. Nte maŋ ɲininkaari soto, m be lamoyi kaŋ ali la diyaamoo la le. But a kuwo ɲiŋ ka a fo fo balafaa de, you know. It's very sad, you know, niŋ ɲiŋ kuu siifaa be taama kaŋ na bankoo kaŋ, hani saayiŋ no party o be keeriŋ, moolu ka loo noo kooma ko i ka a support. Sometimes i ka a miira maa loŋ hadamadiŋ siifaalu le be live-riŋ Gambia kono, na banku diŋo doolu be jee. But Ala baraka rek, m be continue la ka ali la ɲiŋ feŋo lamoyi. A baraka, a baraka Essa. Thank you very much. Modou Ngom. Modou, n lafita i ɲininkaa la puru i ye a juubee the youth olu minnu ye a loŋ ko i be bulariŋ UDP nooma, aniŋ janniŋ Gambia diŋolu. M be i ɲininkaa la puru ka make sure i ye muŋ advice le soto, i be miŋ dii la i la puru Gambianolu i ye maltreatoo miŋ ke i la this 22 years kono, within the UDP, aniŋ minnu faŋo maŋ tara UDP faŋo kono. I ye muŋ ne soto i be miŋ fo la youth olu ye, minnu buka ite siifaa? I be advice la muŋ ne la towards the democracy miŋ be taama kaŋ Gambia, ali ye miŋ kele fo ŋa democracy ɲiŋ soto? Aniŋ UDP members olu, suluu saajiimaalu minnu bi jee, i ye muŋ ne soto i be i advice la miŋ na, alitolu taata through miŋ na puru wolu kana taa through wolu kono kotenke? Thank you. Okay, alhamdulillahi rabbil alamin. UDP, niŋ i ye a je, UDP mu political party le ti miŋ ye a loŋ ko a organize le ko ANT ba ɲaamiŋ South Africa. Ko UDP, i la lonkaŋo mu miŋ ti, they are well organized, they have executive. Aniŋ executive ɲiŋ, wolu le ka party leader approve. Party leader, deputy party leader, wolu le ka a approve. Aniŋ UDP have a policy, policy miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake le. Aniŋ kabiriŋ ka taa demonstration na 2016, ŋa a je le ko Yaya Jammeh be feeyaa kaŋ necessarily. Aniŋ a be sitiriŋ ne hakkoo niŋ ɲantoo le kaŋ. Wo le ye a tinna n dammaa bee ŋa ɲoo moyi, kaatu ko Solo Sandeng ye a fo ɲiŋ to la ko permitoo te m bulu. He make it very clear ko m maŋ permitoo soto. Bari ali ŋa finti, ŋa sacrifice, ŋa taa. Bari a ye ɲiŋ yitandi ntolu la ko hani n tara bataa la bankoo la sadaa ti, no problem. Bari a ye ɲiŋ fo ntolu ye ko, n na party secretary general, party leader, na si jamaa maŋ a kalamuta jee, miŋ ye a ko i mu kunu kumbaa ti, i maŋ a kalamuta. Bari ali ŋa. So, fondinkelu ye right soto le ka naa UDP. UDP, i ka fondinkelu sembentiyaa kaŋ. Kaatu ko i ka fondinkelu sembentiyaa ɲaadii le? Wo loŋ fondinkelu ye structure le le youth wing. Political party bee kono in the country, UDP le soto. Aniŋ UDP le lonkaŋo, a ye constitution le soto. UDP maŋ ke interest, ka a fo ko moo le interest, a ye mara UDP la hani. Wo maŋ tara UDP. Aniŋ fondinkelu fanaŋ ye siloo bee jeleriŋ ne puru ka naa United Democratic Party waatoo bee la. Aniŋ i ka youth olu muta le, i ka meeting o ke, i ka congress olu ke, aniŋ fanaŋ kodoo, n na treasurer mu nuŋ i faamaa ti miŋ keta Amadou Sanneh ti, aniŋ through congress, a la deputy keta nuŋ bii miŋ mu president Adama Barrow ti. A la deputy mu nuŋ wo le ti. So UDP was very well organized. Yaya Jammeh wo le je ko UDP will rule this country. A tun ɲinata maŋ kuma doo fo i diyaamoo kono. I naa ye konto le ko Lawyer Darboe ka siŋ jaŋ ne, ka siŋo loo a kaŋ. Anduŋ hani a finta Yaya Jammeh will rule this country 1 million years. I naa ye doolu ye wo fo nte ye, ka time miŋ na m be taabuloo kaŋ. A ko n ye i taabuloo ye ŋa ba kaw ko kana malubali maa bunte jaŋ. Woto fondinkelu m be a fo la i ye ko i ye naa UDP, i ye UDP fasaa. Niŋ UDP, niŋ Ala kiitiita la, UDP ye dookuwo start jaŋ. Alhamdulillahi, moo bee le be a enjoy la ɲiŋ bankoo kaŋ. Transparency and accountability, wo le be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa, woto UDP lonkaŋo mu wo le. Aduŋ niŋ m be ɲaato n na party secretary jaŋ lawyer loŋ, a la duwaayi fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a hakiloo warata baake, jaŋ kotoo loŋ, headmaster kotoo loŋ. Woto UDP ye moo wo moo soto, niŋ m be ko Mister Amadou Sanneh, a ye account bulandi baake le, a ye figures bulandi baake. So UDP, i maŋ i la executive moo fuutindi jee. So alhamdulillahi rabbil alamin. M be a fo la fondinkelu ye i kafu UDP ma. Puru bankoo si a yiriwaa noo, bankoo si taa noo ɲaato ɲaato. A baraka Modou, nte be n na last question o, m be i ɲininkaa la. N na last question. At one point, biriŋ Buteeroo diminta, a diminta, a diminta. I maŋ sii at one point, i ye a regret ko why m be ɲiŋ ke la, why m be duŋ na ɲiŋ kono, ite you are young, i be a lapi la, i be a fo la i be i la keeyaa tiɲaa la, aniŋ kuu jamaa, aniŋ kuu jamaa, aniŋ ɲaa ye miŋ je, niŋ tini. Hani a maŋ ke UDP diŋolu doroŋ ti, i ka minnu buutee. I nene maŋ sii at one point, i ye a fo ko, i ye a regret le, or i ye give up ko, why m be ɲiŋ accept la, why m be ɲiŋ ke la, fo Gambia ye? A nene maŋ naa i la mind kono? Hani ko alhamdulillahi rabbil alamin, nte mu station o miŋ ti, ŋa niyo le laa, puru bankoo ye kana, hani m futa jee, problème te a la, m be jihaadoo le ke kaŋ na bankoo ye. Anduŋ n nene maŋ nimisa a la, anduŋ n te nimisa la a la fanaŋ. Kaatu ko n lafita miŋ na, Ala ye wo le ke. Gambiyankoolu ye ɲoo moyi. I taata primary, UDP ye President Adama Barrow sandi. I naata coalition o to, i ye a tokindi. A bota UDP, anduŋ bankoo fandita wo le kono. Wo to, nte be miŋ fo la Gambia diŋolu ye, kalamu surtout coalition partner, coalition alpha. Miŋ buka OJ join, miŋ buka Halifa Sallah join, miŋ buka n faŋo Ba Yahya Jammeh Seeka join, miŋ buka Amadou Ba join, kaatu ko i naata together, ka a je ko Yahya Jammeh ye bo jaŋ, anduŋ Gambiyankoolu fanaŋ bee, m be jaŋ, m be jayi la, minnu ye karte fayi coalition o ye. Wo le ye a tinna ɲiŋ hakunda New Gambia sotota, aniŋ ntolu fanaŋ na kata kuwo kaŋ. Wo to Jarai, nte maŋ nimisa feŋ wo feŋ na. Aduŋ n na colleagues olu, moo si jee miŋ nimisata feŋ wo feŋ na. UDP le, aduŋ fanaŋ ŋa keloo miŋ ke, alhamdulillahi, n na moolu fanaŋ miŋ faata kono, miŋ ko Ibrahima Janko Sidibe, ɲiŋ naata m maa la kumoo fo i ye. Ate baawo General Solo ye a siti le, i ye a lipaniŋ martoo la, i ye a ɲiŋ kele saba kaŋ. Ibrahima Janko Sidibe, hakkiloo loŋ moo ti, ɲiŋ naata m maa fo i ye. Bari niŋ i suulata nte la platform o kaŋ waati wo waati, m bi naa n dankulee la. A baraka. Ala ye n fula ma. Aniŋ Solo Kuruma ɲolu. Ka taa Tala Lamaro ɲolu. Aduŋ Lamaro tuŋ a la 2, 3 years, a la 2 years o be ke la, a la misa naa la le. Niŋ Ala kiitita a la. A be a banta, Alamaa Ala ye n fula ma. Ke ba ye ate poison le, ka a fo a ye Lamaro. I poison le ka a taa kono. I chemical le ka a taa kono. A maŋ naa wali. Ntolu, niŋ i ye ntolu chemical la, a maarii ye chemical o muta, a maa ba chemical o, a naa ko Tamba Mansakee ko, maarii Tamba Mansakee ko, ko bay. Office naa vinaigre, ŋa naa ɲiŋ ke ye faa. Wo mu sali noo ti, a taata vinaigre o maa wo maa ɲiŋ kono, a naata kaya maa, no ko kaya ko naa jaja. Wallahi. Ɲiŋ bee ka Mandinkoo ke le. No, it's okay, sister. It's okay, it's okay, it's okay. A baraka baake. Thank you very much. Kekendo, can you take over, please? Just 2 minutes. Haa. Haa, I will do that. Surahata, do you have anything to add? Hello, Sura. A baraka, bituŋ, Omar. Hello, Modou Ngom. Bituŋ, i si kontondiroo ke, i si i la last word fo, aniŋ i la final. I be miŋ fo la doroŋ, i si a fo, then ŋa i bula i ye taa, ŋa program o continue, please. N ko i si program o, i si moolu kontoŋ, i ye i la last word soto, niŋ i ye miŋ soto, i be miŋ fo noo la, then you can say goodbye. Alhamdulillahi rabbil alamin. N kontaanita baake le. April 14 fele, a ye a ɲaatiliŋ na 2016. N ɲanta wo celebrate la le, ka taa n na sordaari 50 bantaŋ kono. Miŋ buka n faŋo jeli Ibrahima Janko Siise, Alamaa Ala ye n fula ma, miŋ buka Solo Sandeŋ Keke Daba Lamaro, ka taa Solo Kumaŋ, Babandi Yabo, Kalilu Sedi Kan, Femi Peters, taa kaŋ sordaari 50 Westfield, i ye arrest miŋ, wo duwaa la fo Ala si n so kayira la. Bankoo sambaɲaa, Ala ye a sooneeyaa president o ye, Ala ye n tanka President Adama Barrow bankoo sambaɲaa, Ala ye a sooneeyaa a ye, feŋ wo feŋ vice president fanaŋ, Ala ye bankoo sambaɲaa. media forum o, moolu m be duwaa la jee, siimaayaa baa niŋ jalakinaa jee, siimaayaa ka ke teŋ, a kummaayaata baake le, ali maŋ moo ye tara n teema. Coalition o fanaŋ niŋ alifaalu bee, ŋa i bee kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Jaara, tentu baake, ŋa i jayi, kontaanita baake le. Dunta programme o, bismillahi rahmani rahim, finta kono alhamdulillahi rabbil alamin. Ite fanaŋ ŋa i moolu bee tentu, ŋa i jayi. Alhamdulillahi rabbil, kontaanita baake le. Thank you. Thank you very much. Kekendo, if you take over, then I'll speak to him. Sister Jarra, n baadiŋolu, ala baraka baake, atolu lelu bee ŋa wo moyi ɲoo la, ŋa interview meŋ soto jee. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti meŋ ka a saabu niŋ i ko victimsolu be i la feŋo fo kaŋ, i la diyaamoo fo kaŋ, at the end of the day, ŋa naa kuwolu je mennu be keriŋ. I think it is really sad. It's very, very sad that ɲiŋ taata ɲiŋ siifaa bee kono, anduŋ a maŋ ke ɲinnu dammaa ti. A whole lot of people wolu le taata ɲiŋ siifaa ɲiŋ kono, but at the end of the day, still now, m be meŋ je kaŋ, mennu ye wo atrocities commit, and they are the same people in the system. And basically, there is no system change. It's very sad. So, m be line o yele la ate mee la baake, niŋ meŋ be call ke la, i se call ke naŋ, i ye i la contribution o ɲiŋ funtindi jee about i la reaction o la on Modou Ngom la interview. Jarra, m bee la ŋa wo moyi ɲoo la, Modou Ngom la interview is really, really heart touching. And then I'm sure that the executives, I mean, the government executives, ko Barrow aniŋ a la moolu bee, i ye ɲiŋ bee kalamuta. But at the end of the day, meŋ be keriŋ jee, mennu ye ɲinnu commit, Tamba Masire meŋ too ka fo ɲiŋ joŋo to naŋ teŋ, and so many people, mennu ye wo atrocities ye wolu commit. It is sad that most of them are still working in this government. Jarra, this is very sad. And ɲiŋ ne be a saabu la, moolu be luwaa taa la i buloo kono if things want to be longer than this. I think it's very important for executives ye funti naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ kuwo ɲiŋ be ɲaameŋ, ye a koyindi wo ɲaama. Jarra, m be ali bula la, ŋa a je ko brother Musa fanaŋ be line o to jaŋ ne, Musa Sedi fele line o to jaŋ. Aniŋ moo jamaa le be line o to jaŋ, ŋa ali bula, ali ye ali la panel discussion o ɲiŋ ke on this matter. Baraka baake, ala baraka. Jumaa le bi jee, Hadi? Ŋa a miira Hadi jiita le. Esa bi jee, brother Musa. Sister Jarra. Naam, brother Musa. Yes. A be ɲaadii, i ko tana de? Sister Jarra, fo faamoo aniŋ nii tooroo. Wallahi. Modou Ngom la ɲiŋ is very heart touching. It is, it is. But he is a very strong person. And he's very young, yeah. Jarra, kumboo bula. Jarra, nte bi naa la doroŋ, baawo kabiriŋ m bota naŋ Gambia, ŋa ɲoo kata le nuŋ puru n fanalu si naa, ŋa kuwo miŋ je nuŋ Gambia puru ŋa a fo, bari m bi naa la first and foremost Modou Ngom la ɲiŋ interview le to. Jarra, it is very, very inhuman. Miŋ keta ɲinnu la. Bari m be miŋ fo la SIS nkoolu ye aniŋ President Barrow. President Barrow ka a fo moolu ye ko, "Where were you?" I ye a loŋ President Barrow ka wo fo le. Ŋa a miira niŋ Modou Ngom le fankonte ko, "Where were you?" Uda lammaroo minnu banta, Alamaa neema niŋ kafari ke i ye. Niŋ wolu le ye a fo, wolu le taa ɲanta ntelu dewu la. Bari Modou Ngom wolu be finti la waatoo miŋ na, where were President Barrow? Woto, ɲiŋ bee keta ɲinnu la, President Barrow ko, muna, President Barrow ɲanta miŋ kalamuta la, wo le ɲiŋ ti ko, duniyaa ate ka baŋ ne. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, luŋ ne be sii la, i be ɲiŋ duniyaa bula la le. So, muŋ ne ye a tinna a difficulta President Barrow bulu puru ka a make sure ko tooɲaa ye taama Gambia? Hadi. Baawo kuwo miŋ keta ɲinnu la, ɲinnu maŋ finti i la niidiyaa kaŋ, i ye kuma siifaa minnu fo ɲinnu ye, ŋa a miira President Barrow ye i kalamuta le. So, woto m be a fo la Modou Ngom ye ko, bankoo moolu be a fo la i ye ko, we are very sorry, baawo i ye ɲiŋ ke Gambia bankoo le ye, i ye jihaadoo le ke, Alamaa Ala ye i joo a ɲiimaa la. Amiin. Moo wo moo involve ta jee, Alamaa Ala ye a bee joo a ɲiimaa la. Bari moo wo moo fanaŋ ko i be ɲinnu nakari la i la tooɲaa kaŋ, wallahi Ala faŋo le be i punish la. N lafita President Barrow ye kuu kiliŋ ne kalamuta. This is not a threat. President Barrow a ye Gambia bankoo moolu disappoint le, anduŋ ɲiŋ maŋ ke partisan politique ti. Ɲiŋ maŋ partisan politique, a maŋ wo soto. Gambiyanoolu, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita tooɲaa la Gambia, i ɲanta a loŋ na le ko President Barrow maŋ ke Gambia maralaa ti. Because a maŋ tara Gambia samba kaŋ niŋ tooɲaa la. President Barrow maŋ Gambiyanoolu kalamuta. So, woto n ɲanta miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu ŋa ɲoo muta, ŋa sanji saboo miŋ kana naŋ tentiŋ, because ɲiŋ sanji saboo le be duniyaa moolu bulu. Anduŋ, moolu ɲanta make sure la le ɲiŋ sanji saboo President Barrow bo jee, because niŋ President Barrow maŋ bo Gambia sanji 3, haa, a be problemoo samba la naŋ Gambia. Ala maŋ tanka la a la. A be a ke la le. Baawo President Barrow is at his highest level of dictatorship. President Barrow, m be a je kaŋ ne President Barrow be sembe siifaalu minnu taa kaŋ, minnu ye a loŋ ko i niŋ luwaa faŋo maŋ taa, President Barrow ko a be wo ke la m bulu luwaa ti. Bari fo President Barrow maŋ a kalamuta ko international community be Gambia le baŋ. Anduŋ wolu fanalu, they are watching. President Barrow ɲaa ye a je, ate faŋo ko, aniŋ minnu be kuu kiliŋ, wolu doolu ye i faa le, ye i faa. Bii ate ko palaasoo le diyaata ate ye, a maŋ lafi ka wolu la tooɲaa dii la. This is very sad. It is sad. Bari Ala ka tooɲaa le faasaa. Ala, a ka tooɲaa le faasaa. Jaara, nte bota naŋ Gambia le. Bii le mu n na 1 week ti jaŋ. Yeah. Jaara, Gambia, ŋa criss cross jamaa le ke Gambia, anduŋ ŋa koroosiri jamaa le ke, n dunta community jamaa le kono, anduŋ ŋa moo jamaa le ɲininkaa. Jaara, I will tell this to this platform, moolu bee se hakkiloo tu jee, i fanalu se i la investigationoo ke Gambia. N ko i ye Gambia, a sitting president a be siiriŋ, moolu ka malu ka a fo ko n ka president support le, moolu ka malu ka a fo. So, nte ŋa miŋ je Gambia, already Gambia decide ta le again. Gambia wo decide ta le. President Barrow niŋ a diyaata a ye, a ye salary londi Gambia bee, every single person, biriŋ deenaanoolu fo a keebaa kotoo, a ye salary londi moo bee. President Barrow niŋ a diyaata a la, he is going. And a niŋ maloo le bi taa. President Barrow be malu siifaa miŋ soto la, Yaya Jammeh faŋo te a soto la, because muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo, Gambia bee maŋ Yaya Jammeh naati, Yaya Jammeh came with a barrel of gun. Bari President Barrow, Gambia alifaalu, Gambia dindiŋolu, Gambia musoolu, especially musoolu. Je, President Barrow bii a maŋ feŋ le disrespect Gambia miŋ tambita musoolu la. President Barrow, in the first place, President Barrow ɲanta a faŋo koroosi la. President Barrow la administrationoo kono, musoolu maŋ siyaa, ntelu ŋa naa musu dindiŋo soto miŋ ye a loŋ ko a karanta, a ye intelligence soto, a ye integrity soto. Je, ŋa wo samba naŋ ka a ke n na palaasoo to. President Barrow maŋ ne miira, baawo ate maŋ a loŋ ne feŋ. I ye a loŋ Mama Kandeh nene ye ɲiŋ fo le, a ko, we have a president miŋ ye a loŋ ko he have no clue about the constitution. M bee ŋa Mama Kandeh against. I think you could remember that. Yes, I did, yeah. True. M bee ŋa Mama Kandeh fenke against wo la jaŋ, n ko Mama Kandeh, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ fo la. President Barrow maŋ a loŋ, bari moolu be a bala le minnu ye a loŋ, and they will support President Barrow. You understand? So ŋa wo bee fo, bari Mama Kandeh ye miŋ fo is something true, because muŋ ne mu problemoo ti? Yakumba Jaiteh, hani ye a tara ko President Barrow le ye a nominate, fo President Barrow ye a muta ko niŋ a ye moo nominate rek, ate le ɲanta ka wo fanaŋ bayi baŋ? Luwaa le be Gambia, anduŋ ɲiŋ mu parliamentarianoo le ti. Yakumba la role maŋ ke ka a fo ko a be tara la parliament to support the agendas of the crook agendas of President Barrow. Niŋ a niŋ agenda kendoo naata miŋ ye a loŋ ko it goes with the ethics of the Gambian people, moo bee le be wo support la. Bari niŋ a niŋ a la crookery agenda le naata, muŋ ne ye a tinna Yakumba be wo support la? Yakumba ye kali Alkuraanoo la ko a be tooɲaa le sabatindi la Gambia, a maŋ kali ko a be tooɲaa dii la President Barrow la, a ye Gambia nakari, a maŋ kali wo la. A maŋ kali wo la. Anduŋ President Barrow faŋo ye kali le ko puru tooɲaa ye taama Gambia. Yeah. So niŋ President Barrow, a maŋ naa ɲiŋ ke waati wo waati faŋo la fo the month miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ka a observe ko ka musoolu horoma. President Barrow ye naa ɲiŋ musoo bayi, a maŋ naa moo wo moo le fanaŋ samba naŋ. Niŋ a ye a tara faŋ ko a ko a ye ɲiŋ musoo bayi le, a ye musu doo samba naŋ, people could think domandiŋ. Bari wo faŋo niŋ luwaa maŋ taa de, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari ite ye musoo bondi, i maŋ naa moo wo moo samba naŋ, fo i ye wo kee furiŋo samba naŋ moo le miŋ ye a loŋ ko he is hypocrite. Muŋ ne ye a tinna President Barrow lafita ɲiŋ siifaa samba la naŋ moolu ye Gambia? Look, n be kuma kiliŋ ne fo la President Barrow ye. A be palaasoo miŋ to, Gambia diŋolu le ye a ke wo palaasoo to, anduŋ a ka Gambia diŋolu le mara. Let him respect Gambian people. Respect is reciprocal. You have to respect us, ŋa a respect. A maŋ tara yiroolu mara kaŋ, a be Gambianoolu le mara kaŋ. President Barrow is getting too much. I know. M bee le ŋa President Barrow support jaŋ, wo waatoo n ka a fo le ko he is our Barrow, bari i ye a loŋ ntelu ŋa wo stop juuna le, because muŋ ne ye a tinna, biriŋ President Barrow kumaasita ka change, the situation changes. Moo wo moo be tooɲaa kaŋ, wo le change-ta. Bari ntelu be nooto le de. Because a maŋ ke ko n ka President Barrow support le simply because ka a fo ko a bota nuŋ UDP le walla is President Barrow, President Jammeh le taata. No. Ŋa Jammeh against faniyaa miŋ kaŋ, niŋ ŋa President Barrow je taa kaŋ wo siloo fanaŋ kaŋ, m be a against la le. That's right. And I am very much disappointed about some of the Gambian journalists. Because kunuŋ nte faŋ ŋa a moyi, Gambia Talent, m maŋ a loŋ ɲaadii, i la journalist doo bi jee, musoo loŋ fo Kumba Sow loŋ fo something like that. A ka moo doo ɲininkaa, a ye Fatou Konta faŋo ɲininkaa le, a ye musu keebaa doo ɲininkaa, a ko i ye ko, bari i ye moo doolu bayi jaŋ ne, alitelu maŋ finti ka demonstrate, bari muŋ ne ye a tinna i ye Yakumba bayi, ali ka finti, ali ka demonstrate? Fo wolu, exactly. Anduŋ, m be a yitandi la wo journalist-o la ko, this is very disappointing. Ko ate se wo question siifaa ɲininkaa. President Barrow, Mai Fatty was a minister. He is not an MP. Mai Fatty mu nuŋ minister le ti, anduŋ President Barrow constitution-o ye wo powers dii a la ko he could hire and fire any minister. A ye a feel ko a niŋ ite dookuwo ke la noo. Bari constitution-o ye a fintindi baŋ? Muŋ ne ye a tinna biriŋ President Barrow be Foday Gassama taa la puru ka a ke jee, he quoted the constitution of the Gambia. Bari a be ɲiŋ bayi la, a maŋ any of the quotation ke from the constitution of the Gambia. So, n ɲanta ɲiŋ hypocrisy le bula la puru moolu minnu ka a fo ko saayiŋ President Barrow niŋ UDP le be ɲoo la. President Barrow niŋ UDP te ɲoo la. UDP is a political party miŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa le fee. President Barrow niŋ UDP maŋ tara ɲoo la de. Anduŋ, ɲiŋ 3 years-o miŋ ka fo tenteŋ, a felenti hypocrites-olu, i be deeriŋ. Anduŋ wo tumoo, itelu le faŋ ka 3 years-o ɲiŋ advocate nuŋ. So saayiŋ, biriŋ i ye a je ko UDP is on board, anduŋ UDP ka tooɲaa le faasaŋ, a maŋ ke ko UDP naata le puru i niŋ President Barrow ye duŋ ɲoo la. No, UDP be tooɲaa le faasaa kaŋ. This is the motto of UDP. So bari m be a yitandi la i la ko, niŋ i lafita ke la hypocrite ti, then let them continue to be a hypocrite. Bari ntelu Gambia diŋolu maŋ taa finti la ka a fo ko m be slogan-olu ke la ko UDP le be finti kaŋ. We are going out as a Gambian puru ka make sure ko President Barrow ye bo jee. N ka a ko ate le semboo warata Yaya Jammeh ti, a ko soojaroolu be a bulu le, ECOMIG be a bulu, poliisoolu be a bulu, NIA, SIS be a bulu. Bari m be a yitandi la President Barrow la ko, he will be very much disappointed in Gambia because Gambian security sector maŋ taa President Barrow defend la because he is not defending those security sectors. A ye Faraba security-olu minnu taata Faraba jaŋ, a ye i sacrifice jaŋ. Muŋ ne ye a tinna a ye wolu bula saayiŋ pressure miŋ kandita a kaŋ, and a ye wo faŋ ke le unconstitutionally, because a faŋo la Attorney General le loota ko President Barrow la wo, itelu they don't have anything there because a niŋ luwaa maŋ taa. Muŋ ne ye a tinna we have a president miŋ ye a loŋ ko ate ka Gambia disgrace le? Fo ate maŋ a loŋ ko constitution o le be Gambia, anduŋ there are country representatives olu be jee le, bankoo doolu la representatives olu le be jee. Although i te i daa ke la n na internal politics kono, bari i te a fo noo la ko ali ali tuloo bondi jee. They are seeing and hearing everything that is going in the Gambia. Fo President Barrow ye a miira ko duniyaa wo danta Banjul le la, ate be State House o miŋ to baŋ? We can even count the number of days President Barrow ye miŋ ke State House. Anduŋ bii fanaŋ, I heard an audio miŋ ye a loŋ ko, i ko President Barrow fan club. Jaaree, nte maŋ a loŋ luŋ wo luŋ President Barrow ate ka feŋ ne boyi, miŋ ye a loŋ ko i nene te a moyi la duniyaa faŋo la mara mansa la dulaa to. Musa. Naam. Musa, i ye a loŋ, nte, assalamu alaikum, nte loŋ Sura Adala, bari ŋa i jansa jee le, i ye a loŋ, President Barrow Youth Movement ɲiŋ. I pareeta jikila tee la wo la le. So, kabiriŋ i ye wo ɲaameŋ doroŋ, among the youth movement ɲiŋ, moolu le wulita, they went to other villages, all the way to somewhere around Bansang area, village doolu le be jee, i ka a fo i ye ko, the last names are more of Jabis. They start forming President Barrow Fans Club. So kabiriŋ i ye wo form, during the Farafenni Bridge opening, they even have some issues there. Fans club wolu niŋ Barrow Youth Movement, domandiŋ be problem o soto la jee. So this is what they plan to do, because i maŋ confidence of the Barrow Youth Movement at the initial stage. So that's why they started forming Barrow Fans Club, just to put more people together, whereby there was gonna be only one Barrow Youth Movement. Very good. Yeah. But people know it, and we know they are all over Gambia at the moment. No, i ye a loŋ, Surahata, UDP buka a faŋ neenee. Bari President Barrow felenta a be a faŋo neenee le, i be a neenee la, i be a neenee la feŋ na miŋ ye a loŋ ko saama a be a buloo loo la jee le. Because muŋ ne mu, bii ŋa i la audio moyi le ko bankoo kaŋ saayiŋ more than 20,000, a naata fo more than 24,000, a ko miŋ siyaata wo ti, people are registering. A ye wo le fo. A ka Gambianolu le neenee, buka ntelu neenee, ka i faŋ ne neenee. I ye a loŋ, faŋ neenee musu la niŋ laawaatoo siita, i ka a loŋ ne. It's a very simple thing. So, bari muŋ ne ye nte niyo toora kuwo ɲiŋ kono? I ko, i bi taa kaŋ officeolu le kono puru wo moolu ka i register ka i la wo ID kaatoo dii i la, and those people have to pay 1,000 dollars. Wolu buka maanoo faŋo saŋ noo i la koridaa kono. They are giving them conditions puru i ye ID card fuuriŋo saŋ. Miŋ ye a loŋ ko President Barrow la taa waatoo wo siita, wo bagage paakoolu. Wo be a la baagoo le paaki kaŋ. So, itelu ka a fo ko wolu ye wo la kaatoo saŋ for 1,000 dollars, bari niŋ miŋ be a saŋ na, you can give them 2,000, 3,000, up to 5,000 dollars. Ate ye wo le fo. So a ko i la local people olu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ na, a ko wolu niŋ wolu be a taa la, they will take it for 110 dollars. N ko, Yaya Jammeh ye ɲiŋ na moolu la jaŋ ne, a ka i forcer ka i samba kunkuto dookuwo la. Kanilai. Niŋ Yaya Jammeh la birthday siita jaŋ, Gambia government department olu aniŋ institution olu forcer i bee ka donation olu dii Yaya Jammeh la. Is it that ko President Barrow is taking the same format? A mulunta a la le de. Jaaree, Dukare, m be appeal la platform o moo bee. I mu Christian ti wo, i mu Musilimoo ti wo, niŋ moo wo moo salita waati wo waati, ali ŋa duwaa President Barrow ye taa, a maŋ bankoo nafaa feŋ na, a be a kuŋo le nafaa kaŋ. Let us go to President Barrow wuluuta daamiŋ, i ye a juubee a be kind of development miŋ na jee. Fo ntelu ŋa president olu naati, niŋ i naata i ye a loo baŋ? Banjul is dilapidated. Banjul wo is dilapidated. Banjul is just in a, Banjul be boyi kaŋ ne. Bari, thank God, Thank God we have Rohey Malick Lowe. She is doing her utmost best puru ka Banjul murundi naŋ back to structure. Bari Gambianolu be siiriŋ ka wo Rohey Malick Lowe neŋ, miŋ ye a loŋ ko is making more effort than the president of the country. So, niŋ moolu ka naa wo dookuu siifaa je, Banjul is the only capital city in the whole world, taa i ye a Google, miŋ maŋ supermarketoo soto, a maŋ sinamaa soto. Jaare, ɲiŋ keta maloo ti. A keta wo ti de. So before President Barrow be taa la, a be mansonoo loo la Mankamang Kunda, miŋ ye a loŋ ko ate faŋo te soŋ na sii la jee, hani a tara a bota presidentyaa la. It is going to be a ghost town. Muŋ ne ye a tinna? A be na resources waste la, a be taa because a buka a la joo kodoo taa ka wo buŋo loo. So fo President Barrow ye a miira ko moolu jointa coalitionoo kaŋ puru ka ate naati naŋ puru a ye ke moolu ye suŋo ti baŋ, Ali Baba and the 40 thieves? M maŋ a naati wo la. Jaare, i ye a loŋ ne nte initially muŋ ne ye a tinna ŋa bo President Barrow faŋo to kabiriŋ juuna, n jikilateeta. Biriŋ President Barrow loota a ko, Akon le ko ate ye ko n lafita ka kuraŋo keeyaa. A ko Akon le ye wo fo ate ye. And niŋ President Barrow mu wasalaa ti nuŋ, a ka wasa. Ate faŋo le be a fo la Akon ye ko hani, kana kuraŋo ke nte yaa, taa i ye a ke Mama Kandeh la saatewo to. That would have been a surplus for him. Wo be ke la ate ye surplus le ti nuŋ. Bari a hadumeta, a ko i ye ko naa i ye a ke n yaa. Ŋa Mama Kandeh la diyaamoo moyi jaŋ ne, Mama Kandeh ko a la sister be futuwo la Mankamang Kunda le. I ye buŋolu bee wayaa, i ye fonkoolu samba dulaalu bee to, a ko i maŋ a samba ate la sister la buŋo to. A ko ate le faŋo ye solar saŋ puru ka wo fanaŋ na droit electrify. Ŋa wo moyi Mama Kandeh la jaŋ ne. Ay, haa. So, muŋ ne ye a tinna President Barrow, bari Jaare, m bi naa la ali ye Gambia domandiŋ, n niŋ Surahata bee be nuŋ Gambia le aniŋ Musa Jammeh. Haa. But Jaare, ali taa jiyo taa, ali ye miŋ, ali ye sii noo. Gambia have already decided. I be desperate ne so much so that i maŋ feŋ ne soto noo Gambia. N ko hani Star FM, i maŋ a je Sadio Barrow wo ye a faŋ dooyaa. Because saayiŋ Gambianolu buka Star FM lamoyi. Star FM, Gambianolu buka wo lamoyi. Because Pa Modou fanaŋ ka programme doo le ke 3 o'clock, Gambianolu ka wo programme le lamoyi. Haa. Pa Modou ka tara ɲiŋ TRRC, a ka tara wo le la fonkoo repeat kaŋ on local language, so moolu ka wo le lamoyi. Bari nte be a yitandi la Sadio Barrow la ko, ate maŋ ke Gambia la concern ti. Ŋa ate je le, ŋa a je ko, ate maŋ lafi legacy la, ate ye a la legacy tiɲaa le simply because niŋ a ye a miira ko, a fo a ye ko Barrow ko, ate maŋ ke Barrow ti de, Barrow ko ate mu Barry le ti. So Sadio Barrow, i la dookuwo be i faŋ bulu jee. Because of Barrow, Barrow, i ko m batu ŋa a sobo. Barrow ko saa ate mu Barry le ti. Barry. Adam Barry. Yoo, aniŋ Babali wolu la kulloo diyaamoo, i ko a ko ate mu Barry le ti. M bee ŋa a moyi audiolu to jaŋ ne. Yoo, so saayiŋ niŋ Sadio Barrow, Barrow, Barrow le ye ate taa. Sadio Barrow ye audio bula jaŋ ne, a ko ate maŋ laa, because Ousainou Darboe ye niilaa miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye banku kanoo miŋ ke, wo ye tooroo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko ate maŋ laa moolu si a fo ko Adama Barrow be Ousainou Darboe jamfaa la. A ko bari niŋ Adama Barrow ye wo ke, ate be sii la, a be wo waatoo le batu la, i bi naa miŋ ke la, itelu ye wo loŋ ne. Ŋa naa wo Sadio Barrow je waati kiliŋ. Wo ate maŋ jompi niŋ bundaa faŋo la, a jututa bundaa paranteeroo, ate taata niŋ wo le. Sadio Barrow keebaa baa. Sadio Barrow be news readoo kumaasi la Radio Gambia waatoo miŋ na, niŋ i ye wo bondi Barrow sanjoo to, miŋ be tu la jee a te feŋ sii la de. So Sadio Barrow, Barrow be muŋ ne kodi dii noo la ate la, Sadio Barrow nene maŋ kodoo miŋ je. Jaare, ŋa musu keebaa so leave la from Babung Fati ka naa Brikama. A ye Barrow la ɲiŋ asobi bayoo le duŋ. N ka naa a fo i ye le Gambiyanolu ye bo Barrow to ɲaamiŋ. Billahi. A ye Barrow la denikoo le duŋ, motoolu buka paree jenke la. Nte le ŋa n na motoo londi, ŋa a ke double signal, n ko meeroo, nte ŋa a miira a ka cross le. N ko n be a crossing la, n ko a ye ko i ka taa miŋ? A ko n ye n ka taa Brikama le, n ko a ye naa i ye bula. Motoolu be n kooma, i be n piipu la, ŋa n ɲaa bee kaasi. Because i ka paree musu keebaa ɲiŋ taki la, feŋ te fo a ye Barrow la denikoo miŋ duŋ. Billahi, n ko musu keebaa ko n na motoo kono, n ko a ye n baa, Fo n se video noo niŋ i ye diyaamu. A ko n ɲe ko kana wo ke n diŋo. A ko n ɲe i ye n sutura le, Alamaa Ala ye i sutura. A ko n ɲe ko niŋ i ye wo ke, moolu bee, Gambia bee se n je. A ko n ɲe ko bari niŋ a diyaata Ala ye, a ko n ɲe ŋa dooyaa miŋ soto biriŋ ŋa ɲiŋ bayoo duŋ. A ko n ɲe ko n niŋ Ala be seedeyaariŋ wo la. A ko n ɲe bari niŋ n futata, n fanaŋ be ɲiŋ bayoo nii la a la. N ko a ye ko hani, ko niŋ ite ye ɲiŋ bayoo nii la, i ko i ye dooyaa miŋ soto, wo maarii fanaŋ be wo le soto la. A ko n ɲe saayiŋ n be a ke la ɲaadii? N ko a ye a ke tapee fitaraŋo. Abaraka Musa. Yes. Abaraka Musa, doole. So, wo mu just, niŋ Musa Jammeh naata luŋ wo luŋ, niŋ n naata jee, n be n na overview ke la le. Kuu jamaa le be laariŋ minnu ye a loŋ ko ŋa kuwolu koroosi Gambia le, anduŋ n be a fo la UDP-nkoolu ye minnu be diaspora, i ye sii, i ye tenkuŋ. UDP is in a good shape. Ousainou Darboe is a very matured and a very responsible integrity leader. So, ali ŋa loo UDP kooma, UDP loŋ political party ti miŋ be Gambia bondi la. Thank you very much, Jarra. Abaraka Musa, thank you very much. Jumaa le be jee, Esa be jee le baŋ? Esa? Yes, Jarra. Esa, Esa, i fanaŋ ye naa, jumaa le fanaŋ be jee, Sura be jee le? Jarra, Surahata be jee le kay, yes. Okay, aha. Matuŋ Esa ye naa, then a si Surahata niŋ Mr. Mane fanaŋ be jee de, ŋa a miira. Yes, yes. Okay, all right then. Esa, niŋ i naata i si guy also. Okay, problem t'a la. Jarra, n be ali bee kontoŋ na baake. Abaraka. Yoo, n be panelistolu bee kontoŋ na, kee kendoo ɲoolu. N ko a ye ɲiŋ waatoo bee, no, a keta faamandiŋo ti. Yoo, bari alhamdulillahi, bari n bee be jaata kendeyaa kono. Hade. Wo importanta baake le. Yoo, n naata ɲiŋ baaroo la karoo la, Jarra, komi ɲiŋ Modou Ngom le mu. Haa. Yoo, Jarra, ɲiŋ kuwo balafaa warata le. Wallahi. Ite ɲoŋ banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ funti i faŋolu ye, bari i funtita because of bankoo le. I ɲoŋ banku diŋolu ye i muta ka i la rights, ka i buutee, ka kuwo bee ke la komeŋ ko itelu le la banku diŋyaa be ite la banku diŋyaa ɲaato. So, moo meŋ ye wo buuteeroo ke, hani sini ɲaa be wo moo kiliŋo le la, wolu le be siiriŋ kotenke, be a enjoy la ɲiŋ doŋ be bataariŋ. Jarra, a balafaa wara baata le. Bari Barrow ye Gambianolu disappoint le, Jarra. Barrow ye a miira ko a be meŋ ke kaŋ, a be a ke kaŋ UDP le la, bari a maŋ a loŋ ko a be a ke kaŋ Gambia generally le la. Because ate ka a miira ko a be kuwo meŋ ke kaŋ, m bee ŋa a loŋ ne ko jamaa be jee bii, i be Barrow support kaŋ komi a be ɲiŋ kuwo meŋ ke kaŋ. I maŋ tara a support kaŋ because of i ye kuwo ɲiŋ like le, i be a support kaŋ because i ye ɲiŋ feeling soto ko, komeŋ ko a be a ke kaŋ UDP le la. Bari komi last time ŋa meŋ fo, hadamadiŋo i maŋ ɲaŋ konnanteeyaa la, i maŋ ɲaŋ konnanteeyaa la fo i ye taa i ye i faŋo koŋ. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko niŋ i be janfaa koloŋ siŋ na, kana a janfandi, kaatu a si ke noo ite faŋo be taa a labaŋ na jee, ite meŋ be a siŋ kaŋ. Parce que kunuŋ moo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ i be a fo kaŋ ko APRC niŋ UDP le be ɲoo la. Kunuŋ i ko Yaya Jammeh niŋ UDP le be ɲoo la. Ŋa a loŋ ko tooɲaa tooɲaa UDP diŋ jamaa le dunta problemoo kono, bari moo jamaa fanaŋ dunta jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke UDP ti. Woto niŋ ɲaa be wo the same systemoo la, wo le be a ɲaa tiliŋ kaŋ Gambia la. Gambia diŋo feŋ wo feŋ, a tara i ye bankoo le kanu. Wallahi, i ɲanta funti la i ye kuwo ɲiŋ condemn. Bari meŋ ka dimiŋ na warandi, Jarra, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko bii, wolu le be a je kaŋ, niŋ i ye social media kono juubee bii, a niŋ kuyaa semboo warata le de. Gambia diŋolu ka funti bii be Barrow support kaŋ because a be meŋ ke kaŋ, anduŋ i faŋo ye a loŋ ko a maŋ tara Gambia maakoyi kaŋ, a maŋ tara banku diŋolu maakoyi kaŋ, bari a maŋ tara Gambia fanaŋ na luwaa respect kaŋ, bari i be a support kaŋ because of muŋ ne mu, i ye a je ko a be UDP le diimiŋ kaŋ. Bari meŋ bee mu a moo hypocrites wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka funti, i ka a fo moolu ye ko UDP is the biggest problem in the Gambia. Bari bii le wo moolu be a loŋ na ko UDP mu problemoo le ti Gambia kono. So, Jaare, parti jamaa be jee bii mennu ye a loŋ ko i la supportersolu be a fo la ko UDP le mu Gambia problemoo ti, UDP le mu Gambia problemoo ti. I la noise be siyaariŋ. Ali a fo i ye ko n na noise be siyaa la le bii, n na noise be siyaa la le saama la. Because Barrow be meŋ ke kaŋ, niŋ a ye a ke any other party la, UDP be meŋ ke kaŋ bii, the same thing wo party fanaŋ be wo le ke la, fo niŋ a ye a tara ko i maŋ i la rights respect, i maŋ i la party respect, i maŋ bankoo respect. Esa, i ye a loŋ ne muŋ ne mu problemoo ti, because itolu be partiyo miŋ kono, wo maŋ ɲaaboo sii. So obviously, i ɲaaboota UDP fee le, wo le ye a tinna i be ɲiŋ nonsenseolu bee fo la. Exactly. Wolu hypocrite kiliŋolu le siita jaŋ i ye Barrow neŋ. So moo ye i daa bo wolu la kuwo to, UDP be miŋ ke la, a ye focus, anduŋ moo kana distract. Exactly. Anduŋ itelu jamaa be jee bii i ɲanta Ala tentu la le. Jaare, n ka ɲiŋ fo le every time, anduŋ m be sayi la a kaŋ ne fanaŋ. Ka a fo ko, thanks to the UDP, because of bii, moo jamaa be diyaamu kaŋ Ala taa koolaa UDP le mu. Niŋ i ye a je ko, i la doolu be jee mennu ye a loŋ ko i ka a fo i ye so-called party leadersolu, niŋ i ye a je Ala taa, niŋ i ye a je ko, wolu be diyaamu la Gambia kono bii, fo i be Gambia faŋo kono bii, Ala taa koolaa UDP le mu. Woto, niŋ i maŋ UDP jayi noo, wolu ɲanta UDP tentu la le. Because ŋa a je ko 22 good years, only one party Gambia ye wo le soto meŋ keta UDP ti. A too bee mu naming ceremony party le ti. Wo fanaŋ mu naming ceremony, only two naming ceremony parties ŋa wolu le soto, wo le mu NRP niŋ PDOIS ti. A too bee mu exile party le ti. So, niŋ wolu le ka naa bii, i ko i ka UDP le attack. I ɲaa be a la ko Yaya Jammeh niŋ a la APRC niŋ a la moolu ye kuwo meŋ ke Gambia diŋolu la. Niŋ i ye ɲiŋ TRRC ɲiŋ juubee kuwo meŋ ka ke jee, Gambia diŋolu maŋ wo sympathy soto. Fo i ka loo, i ka a fo ko, hani, i ka Yaya Jammeh kili as a hero, bari i ka UDP kili as a troublemakers. What a hypocrite, ntelu Gambia diŋolu, most of us mu meŋ ti. Thank you. Party meŋ ye a loŋ ko kunuŋ, i ye wolu le la moolu buutee, kunuŋ, i ye wolu le la moolu faa, kunuŋ, i ye ali bali kuwo bee la, bari wo bee i stood up ta, i ko fo dictatorship ye bo Gambia kono. Bari bii, i ye wo dictatorship bondi Gambia kono. Wo hani saayiŋ wo moo kiliŋ le ka naa loo koteke, i ka a fo wo party la ko wo le mu problem party ti. Hadamadiŋo, niŋ i maŋ Ala tentu, i maŋ Ala jayi kuwo, a ye kuwo meŋ ke, aniŋ a ye neemoo meŋ dii i la, wallahi i be Seetaani le tentu la. I si i daa kari tooɲaa ma ɲaa wo ɲaa, bari moolu sotota le mennu ye a loŋ ko wolu ka tooɲaa le faasaa. Barrow be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ, moolu ɲanta a ɲita la Barrow la ko, wallahi Gambia te a taa ti. Anduŋ a la banku diŋyaa te moo ɲaa Gambia kono. I la ke mansa ti, wo maŋ ɲaŋ na a kinna ko, moolu ye sii, ŋa i juubee ko ite le mu ɲaatonkoo ti, ŋa i bula i ye n na bankoo tiɲaa. Anduŋ ite ɲaatonkoo niŋ a duuta, ite le be ke la last person ti meŋ ye a loŋ ko i be affect la fenkoo la. Bari innocent people mennu ye a loŋ ko i daa te i la mansakundaa la kuu to, i maŋ tara jikiriŋ i kaŋ, wolu le ka naa duŋ bataa ɲiŋ kono. N ko niŋ a ye a tara UDP mu naafiki party le ti, wallahi, i be Barrow back la le, any bad thing a be a ke kaŋ, i be a back la kaŋ ne. Bari muŋ ne ye a tinna ko i maŋ tara back kaŋ, i tonta ka Barrow against bii, a maŋ ke ko i ye Barrow koŋ ne personally, a maŋ ke ko UDP ye Barrow la ɲaatonkayaa ɲiŋ ne koŋ, a maŋ ke ko i maŋ lafi Barrow la ɲaatonkayaa la, any other interest le je meŋ ye a loŋ ko a maŋ UDP nafaa, wo le ye a kinna ko i be Barrow against kaŋ. No, i maŋ tara a ke kaŋ wo la. Bari i be Barrow against kaŋ because of systemoo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ i la moolu faata wo le la. Bii, wo system kiliŋo i ye wo le je Gambia kono. Barrow be a taamandi kaŋ. N ko UDP te ke la naafiki ti. I te ke la Ala sookoolaa ti, i ye muru, i ye systemoo meŋ kunuŋ i ye i la moolu faa a la, bii i ye wo systemoo defend Gambia kono. UDP maŋ ke wo naafiki party ti. Wo le mu tooɲaa ti. Moo mennu ye a loŋ ko i be wuuri wuuriŋ na, i be kuwolu fo la UDP ma, i be moolu batandiriŋ bankoo kaŋ, i maŋ bankoo je. Bari bii le wolu be a fo la ko UDP maŋ bankoo je. Barrow si a loŋ ko ɲiŋ moo jamaa be bulariŋ a nooma. N ko, i maŋ lafi i la. Because ite la government every time niŋ i funtita doroŋ, i ye kuu wo kuu ke, is a blunder. I faŋ koroosi baŋ, i niŋ mennu be dookuwo la, n ko ɲaatonka kendoo. Ɲaatonka kendoo. Hani koridaa kono, suutii kendoo. Niŋ i ye a je kunuŋ, m be moo mennu ɲaato suutiiyaa la, i ka n na kumoo dankule. I ka n support le. Bari bii wo moolu be koodii kaŋ na, i maŋ muta feŋ ti. I ɲanta sii la le, ɲaatonka kendoo ka sii le, i ye i faŋ calculate, i ye i la miiroo samba. Kununto meŋ tambita i niŋ wolu teema. Muŋ ne ye a kinna bii i be n against kaŋ? Niŋ i ye i hakkiloo kiitindi doroŋ, i be siloo je la le. Bari Barrow maŋ lafi wo je la. Barrow maŋ care anything ne la Gambia kono bii. Barrow maŋ a loŋ ko Gambia niŋ victimsolu, i be muŋ ne feel kaŋ Gambia kono. Any pain victimsolu ɲinnu be a feel kaŋ, Barrow doesn't care about it. Niŋ a tara nuŋ a ye a care, bii wo moolu te tara la ate la mansakundaa kono. N ko, niŋ meŋ lafita tooɲaa fo la, i ye tooɲaa fo i niŋ Ala teema. Mennu ye a loŋ ko kunu i ye Gambia diŋolu faa le, moo joli le too fota TRRC? Niŋ a tara nuŋ Barrow mu leader kendoo le ti, a la adviser faŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a too mention ne, moo witness joli le naata i ye a too mention TRRC? Niŋ a tara nuŋ ate mu leader kendoo le ti, a ye ɲaatonkayaa daafaa, wo soomoo wolu maŋ ɲaŋ na i laa la i la palaasoolu to. True. Bari i siiɲaa ka a si wo moo faa la le, i ye i ɲaa tiliŋ patiyo la, patiyo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ wolu le la moolu faata because of muŋ ne mu, ko n be kayiroo meŋ kono bii, n be democracy meŋ kono bii, niŋ i ye a je ite be loo la, i ka a fo moo le ko semboo meŋ be Yaya Jammeh bulu kunuŋ, bii wo be nte le bulu. Ala taa koolaa wo patiyo le wo fenkoo ɲiŋ dii, wo semboo ɲiŋ dii ite la. Bari bii, ite ɲaate, i ye i koodii wo moo faa la le. Moo meŋ ye Gambia diŋolu faa, i ye ite faŋo meŋ be ɲaatonkayaa la, i ye i la rights Gambia kono. Bii ite niŋ wolu le be kafuriŋ ɲoo ma. Ka ɲiŋ doolu je mennu ye a loŋ ko kunu i niŋ wolu le keloo ke, i ye wolu ke jawoo ti. Jaara, naafikiyaa maŋ tambi wo la de. A garawta de, Essa. Hadamadiŋo ɲanta sila la Ala ɲaa le. Barrow ɲanta a loŋ na ko, ɲiŋ duniyaa, n be duniyaa le kono. Bari Ala, a ye a loŋ ko alikiyaama fanaŋ be naa la le. Ɲiŋ duniyaa maŋ ke feŋ ti. Barrow faŋ hani moo ye a fo a ye, moo maŋ a fo a ye, a baadiŋolu le sotota mennu be faa kaŋ suutoo niŋ tiloo. A loŋ-ɲoolu le sotota mennu be faa kaŋ suutoo niŋ tiloo, i ye ɲiŋ duniyaa tu i kooma le. A si mansayaa soto ɲaa wo ɲaa, Nabilayi Suleymaani, a la mansayaa, Barrow nene te a ɲoŋ soto la. Bari ɲiŋ duniyaa kono, Ala te a la mansayaa dii la hadamadiŋ na meŋ be Nabilayi Suleymaani la mansayaa soto la. Baawo Nabilayi Suleymaani, ate ka taama foɲo le la. Niŋ a lafita taa la daa wo daa, foɲo le ka a sikka. Hani tumboolu mennu ye a loŋ, mennu tenteŋolu loŋ, i ka a ke i la kumakaŋo moyi le. Jinnoolu bee tarata dookuwo la a la under control le kono. Bari wo maŋ Nabilayi Suleymaani fo luŋ ne sotota meŋ ye a loŋ ko a ye mistake-o ke, a ye a faŋ sayi mansa talaa ma, ka a yitandi Ala la ko ite le mu noorila mansoo ti. Ite le ka moo kanda kuwo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ loŋ jee to. Fo Barrow mu jomaa le ti, niŋ a ye mistake-o ke, a te muru la banku diŋolu kaŋ, a ye apologize. A fo i ye ko, ali ye n londi meŋ na bankoo kaŋ, n maŋ tara a ke kaŋ ɲaama, Ala si ali hakkoo boyindi n ye. Bari ali ŋa ɲaato juubee, bari Barrow maŋ ɲa wo, a maŋ kiyaa wolu doodoo la. Barrow be kiyaariŋ meŋ na bii, a be Gambia mara la ɲaameŋ. Victimsolu be siiriŋ, a tuloo be i la kumakaŋo la. I ye moolu keemaalu faa, i ye moolu la musoolu faa, i ye moolu bali i la right la Gambia kono. Bari i be mennu ye bali i la right la, wo moo kiliŋo i niŋ wolu le be dookuwo la. Bari i ye i ɲaa tiliŋ moolu la, ka moolu bayi, mennu ye a loŋ ko wolu le ye Gambia je. I ko i te dookuwo ke la puru ite la selfish interest kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu batandi la. Bari i be dookuwo ke la banku diŋolu le, fuwaaroolu le, ka i la right fight, ke siloo kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo nafaa la. Ite ko i ye ɲaa noo wo moolu, bari i lafita moolu la mennu ye a loŋ ko i be i la personal agenda le samba la. Wa ite maŋ ke leader ti. Ite mu ɲaatonkoo le ti, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ, bari i maŋ ke ɲaatonkoo ti meŋ lafita tooɲaa tambi la i la marali feŋolu teema. Bari wo te sii la, a ye Gambia diŋolu kumbondi. Yaya Jammeh ye kumbondiroo meŋ ke Gambia diŋolu la 22 years, niŋ ate naata within 2 years, a ye wo kumbondiroo ɲaa, a ye a ignore, a ye a je ko ate le be semboo to. Aniŋ moolu be siiriŋ i be a enjoy la. Mennu ye a loŋ ko kunuŋ wolu le ye moolu buutee, mennu ye a loŋ ko kunuŋ wolu le ye moolu faa, wolu le be siiriŋ bii i be a enjoy kaŋ. Bari i ye moolu mennu faa, i ye moolu mennu buutee, a ye wolu ignore, a maŋ wolu muta feŋ ti. Aduŋ wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i loota a ye, ate ye kampeɲoo ke wolu le la moolu la saayaa la. A la respect-oo le wo victimsolu ye bii. Jahal warata de. Moo meŋ be wuuri wuuri neenoo ma, i be a fo la ko Barrow is here to stay. N ko ali a fo i ye ko itelu le kumata, bari Mansa Tallaa maŋ kuma. Ala te, Barrow si ke ɲaa wo ɲaa, a si ke ɲaa wo ɲaa, mansalu le sotota mennu la mansayaa banta. Bari niŋ Gambia diŋolu ye i la lannoo sika, i ye a dii ate la, a maŋ ke ko ate le fisiyaata Gambia bee ti. A maŋ ke ko ate le londoo soto Gambia bee ti. Niŋ londoo le mu, nte niŋ Barrow bee te, nte Barrow te futa la mansayaa samatoo faŋ, a te hani a siŋo loo la mansa, mennu ɲanta ke la mansa ti, niŋ londoo le mu nuŋ. Wallahi Barrow te hani a siŋo loo la wolu la samatoo kono. Bari i ko kuu wo kuu sababu le be a la. Anduŋ, kana a je ko, moo tooɲaa, i ko, Ala ko ate le ka moo ke mansa ti meŋ diyaata a ye. Bari mansa tallaa fanaŋ, ate mansa kiliŋo ne ko, ate le ka moo ke mansa ti meŋ diyaata a ye, bari a ka a bo sababoo la, bari ate le ko, a ko kuu wo kuu a ye sababoo le soto ɲiŋ duniyaa kono. Kuu te kamali la ɲiŋ duniyaa kono sababoo te meŋ na. Woto Barrow, Ala ye a ke mansa ti, bari a la mansayaa sababoo, a ye a bondi UDP le bala. Niŋ meŋ lafita wo moyi la baŋ, wo le mu tooɲaa ti. Meŋ maŋ lafi a moyi la, wo le mu tooɲaa ti. Gambia diŋolu, ali ŋa n tewo siti, ŋa n na bankoo je. Ali n kana patiyo hate. Meŋ ye a loŋ ko, atolu faŋo bee ye a loŋ ko ɲiŋ patiyo be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Muŋ na niŋ i ye a je bii i be a fo la ko UDP la noise siyaata, UDP la noise siyaata. Wallahi, biriŋ Barrow siita, UDP nkoolu le wulita i ye a defend, i ko ali ŋa chance dii a la. Niŋ a ye blunder wo blunder ke, UDP nkoolu le ka try pour ka kuwo ɲiŋ, ka a ɲitandi moolu la siloo kaŋ, ka a fo ko, ɲiŋ siita saayiŋ ne. Ali ŋa chance dii a la. Bari niŋ i ye a je bii wo patiyo ɲiŋ, wolu muruta i be against kaŋ. Moo mennu ye a loŋ ko kunuŋ wolu le be i baa neni kaŋ. Moo mennu ye a loŋ ko kunuŋ wolu le ko ite te sii la ɲiŋ bankoo kaŋ. How comes i ye i faŋ ɲininkaa baŋ, wolu be turn la ɲaadii le bii, wolu le be ke la ite la daaliŋ ti? I ɲanta i faŋ ɲininkaa la wo la de, Jaare. Wo le ye a tinna Mandinkoolu la ɲiŋ duwaa, i ko, Ala kana n foo jawu la, bari Ala kana jawolu fanaŋ sawo loo n ma. A baraka Esa. Bari Barrow be jawolu sawo londi kaŋ a faŋ ma le. A maŋ tara jawolu sawo londi kaŋ UDP bala. Baawo moo wo moo i be tooɲaa kaŋ, i te jawoo sawo londi noo la tooɲaŋ tuuma. I be jawoo sawo londi la moo le ma meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara siloo kaŋ. Bari moo meŋ be siloo kaŋ, i te jawoo sawo londi noo la wo le ma. Gambia te a taa ti. Gambia mu Gambia diŋo bee le taa ti. Nte baa niŋ n faa le be Gambia kono, n kotoomaa le be Gambia kono. Hani niŋ n maŋ tara siiriŋ jee, niŋ kuu meŋ laata wolu kaŋ, a laata nte le kaŋ. Bari niŋ i diyaamuta bii ka a fo i ye ko opportunity soolu le mu, i be dookuu ɲini la. Nte maŋ qualified ka dookuu ke Gambia government kono. Anduŋ ŋa dumandiŋo meŋ soto jaŋ, alhamdulillahi wo kaŋ, n maŋ ke feŋ tii ti. Bari niŋ i ye a je ko n be diyaamu kaŋ, n be diyaamu kaŋ pour situation o meŋ be n na bankoo kaŋ, a ye bo jee, ŋa equal right niŋ justice soto n na poor farmers olu. Mennu ye a loŋ ko, niŋ ali suulata beroo la, ali ka bori wolu le ma, niŋ ali suulata ka ke ɲaatonkoolu ti, ali ka bori wolu le kaŋ. Bari bii ali be tuluŋ kaŋ wolu le la naafuloo la bii. So UDP loota ko ka banku diŋolu sambentu ɲooyaa. Moo jolu le niyo tuta UDP kono? Moo jolu le ye i bayi i la dookuwo la? Bari wo maŋ a ke na ko i ye bula Yaya Jammeh nooma. Ko niŋ a tara i maŋ Gambia je, niŋ a tara i lafita komi maraloo dambaŋ ne la, i be bula la Yaya Jammeh nooma le. Bari i ye i baŋ wo bee la, i la naafuloolu kasaarata. Wo bee hani saayiŋ Gambia diŋ kiliŋ kiliŋ, naafikoolu ka loo i ko wo patiyo le mu Gambia kono problemoo ti. Bari ali a fo i ye ko, ayi, wo moo mennu be a fo kaŋ, ŋa i bee loŋ ne kiliŋ kiliŋ. Atolu le mu moolu ti kunuŋ, mennu ye a loŋ ko i be bori kaŋ dictator nooma. Atolu le mu moolu ti kunuŋ, mennu ye a loŋ ko biriŋ Honorable Darboe ɲolu funtita, ali ko i ye luwaalu break, doolu be ali kono i ka a fo ko i ɲanta i faa la le faŋ. Bari bii, wolu le mu Barrow la supporters olu ti. Bii wolu le ka Barrow defend. Bari i maŋ tara a defend kaŋ tooɲaa kaŋ, i be a defend kaŋ faniyaa le kaŋ, because muŋ ne mu, i lafita a la downfall le je la. I lafita UDP je la le ko ka a see laughing party, bari Ala te wo ke la. Ala buka faniyantuŋ faasaa. A baraka Esa, thank you. Ala baraka baake Jaare, ŋa other panelist olu fanaŋ so. A baraka. N be ali bee tentu la ali la dookuu ɲimmaa kaŋ. Alamu Ala kana n na diyaamoolu ke n ye kenseŋ ti. Amin ya rabbi. A baraka Esa, Mr. Mane be jee le baŋ? Yeah, n be jaŋ Jaare. Mane, good evening. Welcome to the show. Yeah, thank you. N lafita nuŋ Mr. Ngom ɲininkaa la nuŋ waatoo ŋa text ke, bari m maŋ a je nuŋ juuna. N lafita nuŋ ŋa a ɲininkaa la question doo la. Haa, a la kuwo ɲiŋ, a ye diyaamoo miŋ fo, I believe, UDP la executive before winning of the coalition. Fo i ye a kalamuta le baŋ? M maŋ a loŋ fo moo ye wo question ɲininkaa le baŋ, including Adama. Hello, m maŋ a moyi de. I ko i ye muŋ kalamuta? Whether i ye torture, ɲiŋ taata, i dunta mantooroo miŋ kono when they were with Jammeh government. Yeah, they know about it. Yeah. They all knew about it. Yoo, okay. I ye a je a kuwo balafaa warata baake. Niŋ i ye a je Adama la kuwo ka moolu dimi, nte faŋo, puru moolu ka diyaamu a la kuwo to, nte, n ka a fo le m be a bula la jee, m buka a bula noo jee. But then the problem is, ntolu minnu ye a loŋ ko m be hakkiloo be correct, because moo wo moo ka Adama wante Yaya Jammeh la kuwo i ka i support, nte ŋa a miira moolu le minnu ye a loŋ ko i maŋ correct in the head. Kaatu, tilimbaliyaa siifaa miŋ keta moo la, ko moo faŋo si wo ke noo i ɲoŋ hadamadiŋo la. I hakkiloo be baloo bala. It's sad. You cannot imagine that. Anduŋ wo londiŋ koolaa, ite wo moolu ye bataa miŋ ke puru ka a make sure ko wo tilimbaliyaa be keriŋ. Because Yaya la time o la, there is no proper justice system. Niŋ i naa waajiita, you have nowhere to run. There is nobody to rescue you. So, Ala la deemaaroo koto doroŋ, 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 i ka tara wo le to. Niŋ i mata jee barama jawoo la, niŋ a tara ko it's a kind of a demonstration or something, you have to go secretly puru ka taa i faŋo jaara. Ɲiŋ tilimbaliyaa bee keta just because these people want to change the system. Wo system o, Ala la deemaaroo to, wo naata naa faliŋ. A falinta moo miŋ tambita ɲaato, after knowing all these things. A ye a bee ignore, feŋ te fo, you know, ŋaniya jawuyaa. Because Adama is a very wicked person. Adama niŋ Yaya Jammeh, there is a very little difference between them. Very, very little difference. N ko i ye ko Yaya Jammeh le fisiyaata Adama ti. Yes. Because, Mr. Mani, i nene siita le Barrow be rally, i ye a moyi he is talking about victims of a faŋo bota party miŋ kono? I've never heard it, no. Thank you. N ka wo le fo ite ye ko, after knowing all these things happen to people, and these people, hani a tara i niŋ i maŋ bo party kiliŋ, but because they are Gambians, yeloo ka taama ite jaatoo kono, and they have given you the highest office of the land. I ye ite le sindi wo to, a maŋ ke i la barakoo ti, a maŋ ke i la feŋ ti, fo Ala la deemaaroo aniŋ moolu la support. I ye ite sindi wo to, ite ko wo moolu la ɲantoo, i ko i be i siŋo loo la a kaŋ because you feel you are for, ite le be ɲaato, ite le mu mansa ti bankoo kaŋ. Wo ɲoŋ ŋaniya jawuyaa faŋo daŋ, faŋo, faŋo daŋ jee le ti. Anduŋ moolu, after knowing all these things, people minnu ye a loŋ ko i ko, i ye a je, i ye haasidiyaa je, hadamadiŋolu ɲanta i hakkiloo tu la ko duniyaa, billahi, ɲiŋ politikoo miŋ ka a fo duniyaa kuwo loŋ, politikoo maŋ ke duniyaa kuwo dammaa ti de. Even Islamoo kono politikoo be jee le. Politikoo be jee le. Politikoo is in everywhere, and whatever you do or say here, billahi, luŋo be sii la, luŋo miŋ ye a loŋ ko i be kumandi la i teedanku la. Wolu ye miŋo miŋ fo jaŋ, i ye miŋo miŋ ke jaŋ, niŋ kendimaa aniŋ kuruŋyaa lemu, i be a tara la i ɲaato i la kaburoo kono. Wo luŋ Adama te i maakoyi la jee. I ka kodoo miŋ dii i la, a te i maakoyi la jee. Moolu ɲanta ka i miira wo la. Bari i ye a je ntolu la bankoo a balafaa warata baake. Anduŋ moolu sotota ntolu la bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko they are outside the country. Minnu ye a loŋ ko they think they know when they don't know anything. And they try to inculcate in the minds of the people in Gambia ko itolu kalamutata le, bari niŋ i diyaamuta i la, i ye a loŋ moo, i la kumakaŋo wo le ka i tandi moolu la, ite moo siifaa ɲaadii le ti. Because Adama be n ke ɲaamiŋ ɲaama, a maŋ na ke la UDP kuu ti. This is a national issue. I ye a je miŋ ye ntolu niŋ tubaaboolu fata. I ye tubaaboo je, m maŋ a fo they are not selfish, m maŋ wo fo. But then they are very nationalist. I ka lafi i la bankoo, i ye a je ɲaato de. Niŋ i ye a je tubaaboolu la bankoo, because tubaaboolu niŋ ntolu bee moo siifaa kiliŋo le ti, moo kiliŋo le mu n ti, sonno Ala ye hakili kiliŋo le ke m bee kuŋ kono. I ye a kalamuta. Bari i ye konnanteeyaa kara doo le, i ye wo le landi. I ye i la bankoo muta ko, i da hani niŋ moo ye difference, but when it comes to the national issue, ali ka naa ɲoo kaŋ, ali ye wo topatoo. Adama be tilimbaliyaa miŋ be, it's not about UDP. This is about the nation. Bari moolu bi jaŋ, i be Adama support kaŋ, especially a ye ɲiŋ rubbish miŋ ke Yakumba la. Bari i buka Adama support because they like Adama. Bari i ye haasidiyaa je, haasidiyaa miŋ ye a soto wo musoo ɲiŋ ye doolu, aniŋ konnanteeyaa miŋ doolu ye a soto fo UDP party ye, wo le ka a tinna they are trying to be on the same line with Adama. I maŋ musoo faŋo hate de. I maŋ musoo faŋo hate in person. They hate the UDP. Yes, that's it. They are going to die, but they will see UDP. Kunuŋ ŋa a ke doo la post, they will die, but they will see UDP here for 100 years. Because nte ka a je le fanaŋ, brother Mr. Mane, n ka a je le minnu ye a loŋ ko i siita, i ko itolu mu UDP diŋolu le ti. Wolu le ka naa sii jaŋ, i ko i ka Barrow la agenda le support, a la NDP agenda. They don't even know a single line, a single sentence of the NDP. I ko i ka naa sii le, i ka faniyaa le taa, i ka a faasaa. Just for their own hypocritical game. Just to support Barrow. Pur Barrow be miŋ dii la itolu la, pur Barrow be i ke la miŋ ne ti. Hey, taa i ye i faŋ, i taa dookuwo ɲini, i ye i faŋ ke feŋ ti, janniŋ i be a expect la ko moo le ɲanta i ke la feŋ ti. Wo le la sometimes nte I think of like, Gambia a te taa noo la ɲaato. A be koleyaa la le. Because one step ahead, niŋ doolu maamanta, it's like 10 steps behind. A be koleyaa la baake le pur i ye taa forward. Haa, i ye a loŋ. I think this is the end. That State House wo niŋ a maŋ buruka, Gambia will never go forward. President wo president be sii la, i ye sii la suwo kono. No, i ye a loŋ, Jarra, nte maŋ a miira it's about the State House. I ye a loŋ, ntolu la moolu ye, i ye naafikiyaa je. Mandinkoolu ka miŋ fo, niŋ ali be dinkoo siŋ kaŋ, doolu ka a siŋ, doolu ka a saaree. Janniŋ ali be jio bondi la jee, a ka mee le de. We have lots of hypocrites in our midst. Minnu ye a loŋ ko i la ŋaniyoo maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti. Wallaahi. Aniŋ konnanteyaa, aniŋ haasidiyaa. Aduŋ, i ye a je, ɲiŋ a buka bankoo samba noo. Aduŋ i ye ntolu Gambiyanoolu faŋo je, ntolu. Either we are in Gambia or outside Gambia, i ye ntolu faŋo je, ŋa konnanteyaa soto ɲoo ye baake, ŋa haasidiyaa soto ɲoo ye baake. I don't know why. Thank you. I just don't know why. Because hadamadiŋo, wallahi, Ala ye miŋ daa ite ye, i ka wo le soto noo. A maŋ miŋ daa i ye, you cannot have that. Niŋ the other person is having that, niŋ i maŋ a maakoyi noo, a tu jee. Bari i be a ti, niŋ i te a tiɲaa la noo faŋ, Ala ye miŋ daa i la, a pareeta. Bari muŋ ne ye a tinna faŋ, i be ke la, because of i be ke la mansa ti, why is it that moo bi naa la, a be ite treat la ko ite mu Ala le ti? Why is it that i te taa dookuwo ke la, wo mansa be miŋ soto kaŋ a faŋo ye, i ye a soto i faŋo ye? If you get out there and go and work, you will achieve whatever mansa be miŋ achieve la. You will earn more than mansa be miŋ earn la. Then you wouldn't even care about that mansa. N ko, i ye a je, people outside Gambia, they know that. You think they don't know that. Bari i ye a loŋ konnanteyaa aniŋ naafikiyaa, niŋ a ye moo sondomoo biti. You understand? A ye wo loŋ ne, even if there are people here, I mean, i ye a loŋ ko they earn more than most of the ministers and most of the ministers and perm secretaries. But then still now, niŋ konnanteyaa niŋ haasidiyaa ye moo sondomoɲaa biti, a buka wo je. Ate be konnanteyaa miŋ kono, a ka tara wo le to. Aduŋ, i ye a je, moo doo bi jee, i ka a koŋ miŋ na, tuma doo a ka taa wo le faŋo soto. I buka kuu noo jee. Bari niŋ ŋa a miira people like Suntu Touré ɲolu, Bamba Mass ɲolu, and the others. N ka miŋ je jee wo loŋ ɲiŋ ti. N ko, ɲiŋ Modou Ngom miŋ diyaamuta tenteŋ, hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i ko, ɲiŋ tilimbaliyaa le be ke kaŋ n na moolu la, n ɲanta ɲiŋ ne bayi la. Ok, ɲiŋ tilimbaliyaa keta ɲinnu la, seedeyaa dulaa, alitolu ko moo miŋ be siiriŋ Adama, wo niŋ a la moolu ka laa ɲoo kaŋ ka taa wo seedoolu taa ka i buruka, puru ka ɲinnu na tooɲaa ɲiŋ ka a nakari. Hani sambi la ali ka wo moo kiliŋo le support, alitolu mu moo siifaa ɲaadii, niŋ ali maŋ ke naafikoo ti, alitolu mu moo siifaa ɲaadii le ti? I cannot understand, wolu be ke la noo mu moo siifaalu le ti. Because tooɲaa, niŋ i ɲanta tooɲaa sabatindi la, tooɲaa niŋ a naata daa wo daa doroŋ, i ɲanta a sabatindi la jee le. Aduŋ ŋa a moyi, I think I saw a text. Somebody said, breaking news. A ko fo Yakumba la hearing is tomorrow. Ŋa a moyi ko on the 14th. Yeah. Fo Musa Lamba, Musa Sedi ka miŋ na kumoo fo, miŋ ye musoo ɲiŋ. Thank you. Interview. Haa. I ye a loŋ ntolu, there are people miŋ, they don't understand their profession. Wo area ɲiŋ na, I just want to elaborate a little bit about it. Because a ka diyaamu musoo miŋ ye, wo musoo ɲiŋ, the nominated people and the appointed people, a maŋ wolu bondi noo ɲoo to. A lafita musoo ɲiŋ taa la doroŋ puru ka a suppress in a situation miŋ ye a loŋ wo si kuma fo a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. I ye a loŋ, tuma doo i ka moolu jiibee le, moolu la level ɲiŋ, i ɲanta i la questioning ɲiŋ, i ɲanta a base la i la level le kaŋ, i la level of awareness. Moo maŋ feŋo miŋ loŋ, kuma be kuma ti, i si a foorindi noo a la, i ye taa wo taa, i ye a ke agenda ti. Some of our people, this is what they use. Because musoo ɲiŋ, the difference ɲiŋ ate ka miŋ ɲininkaa, wo te wo fo la noo. Definitely, she should have known that. Bari at that time, moo te a reach noo la puru i ye diyaamu noo a ye, i ye a loŋ niŋ a tara ko people who were standing around her, i ɲanta wo kumoolu tandi la a la. Bari Jarra, ntolu la bankoo a balafaa warata baake. Bari ŋa a kata nuŋ de. Definite truth will always prevail. Always. Tooɲaa a buka nakari noo de. I be kuu wo kuu ke la, i be a ke la up to the end, bari tooɲaa will remain. Abaraka, Mr. Manneh, thank you very much. Jumaa le bi jee? Is anyone there? Kekendo. Hello, sis. Kekendo, niŋ i si, yeah, if you wanna. Yeah, Surahata bi jee le, ŋa a miira fo Sister Hadi Lamba. Time of, we have like 10 minutes before we round everything up. Okay. M be ite faŋo kontoŋ na baake, m be Brother Yaya kontoŋ na baake, a la contribution wo la ŋa a je le, m be Yaya follow kaŋ baake. Ŋa a moyi a ye kumoolu mennu fo jaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Sister, m be fenkoo la faŋ na damaŋ, wo le mu Yakumba la case ɲiŋ ti, because i ka meŋ fo, niŋ a be ke la saama ti, moolu ɲanta ka funti baake le puru ka taa jee to take charge. I mean, puru moolu ye join, ka maakoyi jee, ka taa ke semboo dii a la jee, ka taa ke semboo dii a la jee. Then i be a je la ko court ɲiŋ, the High Court faŋo ɲiŋ be a loŋ na le ko Gambianoolu are concerned about their system. Gambians, we are never going to accept anything like to take our justice system as a puppet. Ŋa a miira wo is very important. Saama moo bee ŋa funti, anduŋ a maŋ ke party issue ti. Ɲiŋ mu national issue le ti. Because i ko i la banku diŋ right, your constitutional right, niŋ wo violate today against someone, tomorrow can be you. So if you sit down, i maŋ feŋ fo about that, saama niŋ a keta i fanaŋ na, probably i be a expect la puru moolu ye funti to support, and that is never going to happen because what goes around always comes around. So this is not a party political or politics, but this is a national issue. So wo meŋ tandi wo le ɲiŋ ti ko Gambianoo bee ɲanta ka funti le and to go and show our solidarity to this intelligent lady, to this iron lady, and then the executives will learn something out of this because Supreme Court will never, never do that. Niŋ i ye a ke on the side of the government, they are going to hear from the Gambians. Because Gambians will never sit down or keep quiet on the results niŋ a ye a tara nuŋ ko a funtita against Yakumba. Because even mennu ye a loŋ ko i maŋ ko luwaa karaŋ, they all know it. Komeŋ ko ɲiŋ is for Yakumba. The president just want to manifest a power meŋ ye a loŋ ko a maŋ wo soto. So Jarra, i lafita ka wo to bambandi baake, ŋa chance dii i la panelist la, i ye i la last words before. All right, Kekendo. Surahata. Yeah, ala baraka baake, Jarra, ala baraka, Samata ɲolo, ala baraka baake. Nte meŋ fo la moolu ye wo le ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu, ali kana jiibee ko ɲiŋ mu UDP la problemoo ti. Gambianolu ɲanta kuu kiliŋ ne understand na jee. Ɲiŋ keloo maŋ daamuta bii, ɲiŋ keloo kabiriŋ 1996 ɲiŋ keloo daamutata. Bari majority of Gambians ye a jiibee konnanteyaa meŋ i ka a tiliŋ Mr. Darboe la, aniŋ UDP diŋolu la, aniŋ i ye a muta ko UDP mu Mandinka patiyolu ti. Wo konnanteyaa wo le ye override up to an extent Yaya Jammeh moolu colonize. Anduŋ, m be ɲaatiliŋ kaŋ meŋ na teŋ, m be ɲaatiliŋ kaŋ the similar one le la. And this is gonna be the hardest, hardest one in entire Africa. Ali kana jiibee ko ɲiŋ mu UDP patiyolu ti. Wo le ye a tinna ali te loo la ali ye tooɲaa fo. Ali kana jiibee ko Mr. Darboe bi teŋ ne, a bi teŋ ne, komi ali ka kumoolu meŋ bee fo, ali kana wolu, ali a jiibee ko ali Gambia foloo jiibee. Ŋa wuli, ŋa justice faasaa Gambia kono, moo bee ye a benefitoo soto. Niŋ wo nte m be n faŋ je la bulu to, buloo meŋ ye a loŋ ko a be manee la baa, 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 baake. Kabiriŋ Western Division, i wulita, i ko ka taa Yaya Jammeh le kontoŋ. I taata a kontoŋ. I ye a buloo bula see buutoo kono. I ye a sembentu i ye, i ko a ye ko, lafita le i ye loo, lafita le i ye loo. Western Division ye a daamuta. Aduŋ ate Western Division kiliŋo, itelu le fanaŋ naata, i foloo le naata wuli, i taata Adama Barrow nooma, i ko a ye kiteŋ, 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 kiteŋ. So saayiŋ youth movement loota le fo a pareeta, fans club loota fo a pareeta. So a be mansa fala, a be moolu test kaŋ. A be moolu test kaŋ. Haa, fiɲinkoo le mu ɲiŋ ti de. Aduŋ fiɲinki meŋ mu, niŋ n maŋ ɲiŋ fiɲinkoo muta ŋa a firifat, a ye bo a ɲaama. A be naa fellaa la ntelu kuŋ kaŋ. Billahi wallahi tallahi, n te a noo la dunoo la. So, ali finti, Ali ye taa, ali ye taa ye a kumba sembentuyaa. Daliiloo meŋ ye a tinna mansa ye a bayi, ŋa a loŋ. This is the first time in Gambia, moo ye mansa muta, a ye a challenge, kuu maŋ bo noo jee. Anduŋ, victory ɲiŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa sonda, a be tara Yakumba bulu le. Bari justice delay, justice deny, i be wo le ke la ɲiŋ kuwo fanaŋ kono, i ye a ke a kono, i ye a ke a kono, fo up to an extent. N na parliamentarians mennu ye a loŋ ko i ɲanta ke sii, i ye n na duwaa laa ɲoo kaŋ. I te a ke noo because delay yaŋ tama ne be ke la jee. Ɲiŋ court be adjourn la, a ye adjourn, a ye adjourn fo moolu ye bataa. Gambiyanolu, ali n kana ke ɲoo faŋ jawoo ti. A te n samba la daa wo daa de. Anduŋ, ntelu meŋ ye a loŋ ko m be diaspora, n na moolu meŋ be Gambia, ali ŋa kara ŋa sembentuyaa meŋ be a tinna m be kari kuŋ m be kodoo kii la, i be ID kaatoolu ɲiniŋ na. Billahi, wallahi, tallahi. I si lafi UDP la ɲaa wo ɲaandiŋ. I si lafi i la political party la ɲaa wo ɲaandiŋ. Niŋ i la moo maŋ ID kaatoo soto, i be kuwo meŋ be plan kaŋ wo le ɲiŋ ti ko niŋ meŋ maŋ current ID kaatoo soto, i te voters kaatoo soto noo la. Anduŋ a jarita political party ɲolu doolu ye. A jarita doolu ye. I ye kodoo joo meŋ be a tinna i la supportersolu be ɲiŋ ID kaatoo soto la. Ŋa ɲiŋ moyi n tuloo la le, anduŋ n na Musa Jammeh bi jee le, ŋa meeting doo le ke jee meŋ ye a loŋ ko n sobita ɲiŋ ne la, aduŋ moo ye a fo moolu ye le, ŋa a moyi n tuloo la le. Every month i be 50 euro meŋ kii la, 50 dollar meŋ kii la, i ye a fo Lamin, Kumba, Fatou, ali taa ali ID kaatoo ɲiniŋ because i be itelu le la siyoo to Gambia. Itelu ka i daa ɲiniŋ, itelu la baadiŋolu mu, itelu niŋ i wuluuta, anduŋ i be political party meŋ to, i be political party fanaŋ, i be wolu fanaŋ daa ɲiniŋ kaŋ. I ye ID kaatoo ɲiniŋ. Moo wo moo niŋ maŋ ID kaatoo soto Gambia, billahi, wallahi, tallahi, i be nimisi siifaa bee maa la. Nimisi siifaa bee maa la, i be taa. Baraka, Surahata kuntuta jee, a la network o lem. Mister Manneh, faŋ si i la last word o fo baŋ. Then, we can. Niŋ ŋa moo je meŋ ye a loŋ ko a nene sutiyaata Yaya Jammeh la. A be katariŋ ɲiŋ mansakundaa la, ɲiŋ mansakundaa be a support kaŋ. Niyo ka kuyaa, wo le naŋ ka a fo ko, billahi wallahi tallahi, I wish Yaya Jammeh doolu faamaaɲolu faa. I wish Yaya Jammeh doolu muta, a ye i castrate. Moo mennu be ko ɲolu doolu. Moo mennu be ko Modou Sabally ɲolu doolu. A ɲoŋ jamaa, a ɲoŋ jamaa. Bii wolu le be siiriŋ. I niŋ ite be siiriŋ. I be ntelu hadaa ɲiŋ kaŋ. Because nte baabaa faa le. I ye n na uncle castrate. Gambiyanolu, atelu meŋ be lamoyi kaŋ. Atelu meŋ be lamoyi kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke diŋ kendeyaa kuu ti de, ɲiŋ mu banku diŋ kendeyaa le ti. Ɲiŋ maŋ ko m bota kabiila kendoo le kono wuluuɲaa la, ɲiŋ mu banku diŋ kendeyaa le ti. Ali kana soŋ moo ye jutu i la, i faŋo ye naa i jutu i faŋ na. I kana soŋ a la. I kana soŋ a la. Moo doo bi jee niŋ ali buloo miraŋ kiliŋ, ali ŋaniyolu te ɲoo ye. Nte wolu je jaŋ ne. Anduŋ ŋa wo moolu suutee n kono la saayiŋ teŋ. Nimisi jamaa baa le keta. I kana soŋ i ye nimisi, i ye nimisi fo i ye naa joloŋ, i ye nimisi wo kono, i ye naa joloŋ nimisi wo kono teŋ. I kana soŋ wo la. Kuu jamaa baa le fota. Manipulation jamaa baa le keta. In different, different, different platform, in different ways. Moolu ɲaa ye wolu je le. Bari bii, i la true colour ɲiŋ ne fintita. Feŋ te fo barakandiyaa. N ko barakantayaa le mu. Haa, i maŋ dookuwo ke la. Meŋ be i bulu, a maŋ i wasa, i ɲaa be doo taa kaŋ. Fo i si wuliyaa le fo, fo i si naafikiyaa le fo. Meŋ be a tinna, i be wo feŋo soto la. Wo le ye moo jamaa baa samba ɲiŋ kuwo kono. Bari niŋ Ala sonta, time o maŋ jamfa de. Hani a tara 5 years la jee, time o maŋ jamfa. Time o, ali n si n hakkiloo tu baake. Anduŋ ntelu kewolu mennu ye a loŋ ko m be ɲiŋ platform, m be diyaamu kaŋ. Ali si ali hakkiloo tu baake. Test ɲolu jamaa baa le be ke kaŋ. I test jamaa baa le ke nte la. Aduŋ test ɲolu be ke kaŋ every day. Anduŋ nte le ye a fo ali, ali naa naŋ. Ali naa naŋ de, ali kana bàyyi. Nte niŋ n na musoo le mu, ali naa naŋ. If you guys want me to cheat on my wife, I will, but ali naa naŋ, m be ali soto la one by one. Haa, ali naa naŋ, ali n test, ali moolu test. Bari n si a fo ali ye ko, haa, atelu meŋ be moolu test kaŋ teŋ, ali la information o bee moolu bulu le. Ali la information o bee be moolu bulu, ali te moo malundi noo la niŋ Ala sonta. produit moo te a malloo noo la. Nte maŋ tara ɲiŋ keloo ke kaŋ n na poosoo la. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. Ŋa kodoo meŋ spend Gambia, n na ɲiŋ taa, meŋ ye a loŋ ko, Ala kana ke n ye balaa ti, meŋ ye a loŋ ko ŋa a dii le for free, ŋa a dii miskinoo la. I rather spend my money in the community than give it to individual mennu ye a loŋ ko they just wanna milk me, ka naa ke wuliyaa fo n ye, ke naafikiyaalu fo n ye. So nte maŋ tara ɲiŋ kuwo kono ko n be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ. N maŋ suula a la. N maŋ suula feŋ na. A GDC wa MC wa n be party wo party kono. Niŋ ali keta feŋ ti, I don't need anything from you. Haa, kuu kiliŋ. Kuu kiliŋ, ali si i miira wo la. Yaya Jammeh taata le de. Yaya Jammeh taata le de. But the same bala firiŋo, wo le be office o bee kono Gambia. Kabiriŋ i jii dula airport o kono, fo ka taa bula a bee la, GRA a bee, nte le ye a fo. The same bala firiŋo, the same corruption, the same bala firiŋo, wo le be taama kaŋ office o bee kono, one by one. I have so many evidence. Niŋ ŋa wo bula jaŋ luŋ meŋ, wo luŋ bom selol be doolu bayi la dookuwo la le, meŋ ye a loŋ ko i be bulu jaŋ. Kana worry, m be interview. UDP nkoolu, ali ŋa taa domandiŋ, domandiŋ, ŋa n na time olu taa, Mr. Dabo ye meŋ fo, ŋa n dampaŋo yele moolu ye, i ye naa naŋ, it's all about numbers. It's all about numbers. Sometimes n ke frustrate le, n dammaŋ ke duŋ ɲoo la, n ke frustrate n dammaŋ ke duŋ. But let me tell you, Ala maŋ n tanka la tentuloo la. Hadamadiŋo tentuloo, Ala maŋ n tanka la a la. Wo ka ke ɲaadii le? Hadamadiŋo tulu sewo, niŋ i maŋ a taa la a ye i nondi, niŋ a maŋ a taa la a ye i nondi. Hadamadiŋo tulu sewo, Ala maŋ n tanka la a la. A be moolu kono de. A be siyaariŋ moolu kono baa, baa, baake le. Muru daa fuloo. Muru daa fuloo. I ye a muta daa wo daa niŋ a saafaa be i barama la. Ala maŋ n tanka la a moolu la kiilaa horomoo. Ala saka atelu sister soolu. Atelu. N te sii la ɲaa ka ali ɲaa. Ali ŋa taa domandiŋ, domandiŋ. M be ɲoo domandiŋ, domandiŋ. M be ɲoo muta la jaŋ domandiŋ, domandiŋ. Ala baraka baake kendo, ala baraka baake. Ali baadiŋ Surata Fati AKA Solomon Hydra, I'm back in town. Just left Senebanku last week. I'm back in town. Thank you very much. Thank you very much. Jumaa le bi jee, Esa? Esa bi jee le, fo a jiita le? Mr. Mane, niŋ Esa jiita, i fanaŋ ye i la last word ke, ŋa a loŋ saayiŋ 10 minutes be baŋ na, wo time bi taa la. Yeah, m be lamoyirilaalu kontoŋ na. Bari nte, komiŋ saama lam, keekendoo ka miŋ fo, nte ŋa a je safeeriŋ ne ko saama. I ye a loŋ i ko on the 14 lam kiitii luŋo la, biriŋ i janjanta i ko on the 14 lam on Thursday. Yeah. All of a sudden, ɲiŋ wulaaroo naata a moyi ko on the tomorrow at 9:30. I thought it was on the 14. 14, yeah, ŋa wo le moyi, somebody was saying on the audio, sorry, on the video, luŋ miŋ faŋo i ka janjaŋ courthouse, I heard it. I be a fo kaŋ jee, on the media. On the medium, yes. Saayiŋ, bii n naata a je on one of the media, i ye a safee jee ko, it's a breaking news. Tomorrow, Wednesday, Yakumba la case hearing at 9:30. I ye a loŋ nte, I could be very wrong, but nte, I don't have confidence in the justice system because Ba Tambadou should have said something about this thing. But why he's been quiet about this, I don't know. And then honestly, ɲiŋ kiitii buŋo, I could definitely be very wrong, but nte ɲiŋ, I don't have any confidence in them. Bari, wo ɲaa wo ɲaa, ntolu, our stance will not change. We stand behind this lady for as far as it goes. Yeah. Fo Ala si n na ŋaniyolu timmandi n ye. M be daŋ na jaŋ. A baraka baake, a baraka baake, Mr. Mane. Keekendoo, m fanaŋ be moolu tentu la, m be i jayi la, m be a fo la viewers olu bee ye ko, thank you for watching us. Aniŋ fanaŋ, Mr. Ngom la naa jaŋ, m be a tentu la, m be a jayi la, m be a fo la the whole Gambia ye ko, especially musoolu, ŋa finti, ŋa Yakumba support. Ŋa Yakumba support the fact that he is not UDP member, he is a Gambian. Ŋa moolu loota le 22 years ka justice, a ka make sure justice ye prevail in Gambia, ka make sure moolu ye i la ɲantoo soto, ka make sure people to hear poor people's la voice. So for that being the case, I think it's better ŋa naa loo musoo ye, musoo miŋ ye a loŋ ko a lafita le the new Gambia, ŋa New Gambia miŋ ke la for 22 good years, ŋa make sure moolu la ɲantoo a ye sabati, democracy ye sabati, a ɲanta sabati la ɲaameŋ, rule of law ye sabati, a ɲanta ke la ɲaameŋ. The president is not above the law. Barrow is not above the law, and anybody in Gambia is not above the law. So I think ŋa finti, ŋa tooɲaa sabatindi. If not, miŋ keta brutal killing, miŋ keta Yahya Jammeh la time, miŋ tambita wo la, wo le be ke la. Anduŋ wo be saati la baake, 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 because moo maŋ a loŋ a be taa la family miŋ be ke la a victim ti kotenke. Ali ŋa sii, ŋa ntewo siti Gambianoolu, ŋa make sure n kana soŋ puru ye ɲiŋ history to repeat itself again. N be moo bee tentu la, n be i jayi la, ML Fofana, n be a fo la i ye ko thank you very much. Fatou Dabo Jobarteh, n be i kontoŋ na, Samboy Jere, thank you very much. Bamba Bayo, n be i kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la, Abu ST Hydra, Abaraka, n be a fo la i fanaŋ ye ko thank you for watching us. Alieu Jaaju, n be a fo la a ye ko thank you. Senior man, Musa Jammeh, Musa Seydi, n be a fo la ali bee ye ko thank you. Yaya Drammeh, n be a fo la i ye ko thank you very much, Mr. Mani. Aniŋ minnu bee naata platform o to, Sana buloo mutata le baake bii. A maŋ naa noo, bari he will be here these days to come. Ala baraka. Thank you, thank you, thank you for all your support. And back to you, Kekendo. Oh, Aisha Singhateh.